Ah, kui tuli film Soo välja, siis käis Hanna Laavik, kes on ka siis meie kooli vilistlane, et no kooli kaudu saab ikka mingid inimesi. Et, ja siis miks minu oma kõik vangis on? Miks te minu peale ei mõelnud? Kõik läksid kuskile lihtsalt nagu kas süstla otsa või läksid kuhugi, ma ei tea, surid ära või siis nagu vangis või kuskil Soomes vangis. Minu peale ei mõelnud mitte keegi koolis. Meil on mingi Olav Suuder oli vist vilistlane on ju, aga ta on kiilakas nüüd. Külapood on sinu ees, sinu kõrva auguse ees. Kui ma tean, et mul on mingi lärm näiteks väljast tuleb või sellist asja, siis ma teen pigem nagu hetke pausi. Et ma võtan selle baas taustamüra endale. Mul on küll failidega olemas need selle ruumi taustad ja asjad nagu nii. Need helik kõik igasugused. Aga siin ma saan nagu selle läbi teha noise cancellationit. Kallil on kõik need telliskivi taustahelid olemas kuskil failin. Pussitamine, hipsteril kukkus latte maha. Ja, mõnikord ma lisan neid ka, lihtsalt, et nagu autentsem oleks. Me tegelikult teeme mujal, mõnikord lindistame. Ja siis eeleks, et rahvas arvaseks, et on ikka Telliskivi stuudios tehtud, siis ma lihtsalt lisan neid. Mingid ingliskeelsed tekstil lihtsalt vahele. Jaa, keegi on vahepeal lihtsalt Muskoda. Ma ei tea. Yeah. Siin ei ole Škoda. Luis on vahepeal lihtsalt taustal kuskil algoritmidest midagi. Ma täna siin sellel korrusel elavad ühed inimesed. Ja elavad? Elavad sees ja... Ossa risk. Ja siis ma käisin kontorist läbi, sellepärast ma käisin harja otsimas, sellepärast, et terve vaip oli tuhka täis ja muid asju. No see on kohutavas seis. Ma lõpuks võtsin selle vaiba nagu rullisin kokku. Kloppima? Ma viisin ja nagu prügikotti kloppisin ära, sest see oli ainukene variant, mis mul oli alles. Ma ei tunnud teie suhtesse vaatama, mis ma sealt leian. Joo, meil on nagu kärheri tööstuslik tolmuimea. Üli hea. Ma tegin käsitsi, ma olin põlvilisin pärast, panin seda vaipa tagasi. See on hea, et ma pooltist tundi varem kohale tulin, et seda kõike teha. Thanks, tussisööd. Ja ma eeldan, et nende see oli viimati lindistus. Aga ei, ma sain nagu enam vähem korda, kuigi siin on paar asja, mis peab pesema. See vaip tuleb tegelikult ära põletada, olema ausin. See vaip tuleb ära põletada, see tuleb uus vaip panna. Siis vaatame edasi, mis siin nagu kustub. Jah, me peaks võibolla kõik lihtsalt tegema selle teksteri setupi igakord, kui tuleme salvestama. Vaata, kõik kiled üles on ju. Siis pärast kõik kokku, nii et ühtegi näpu jälge ka ja DNA-d, mitte midagi. Vaata, mis päikis, vaata neid kaardinaid, eks sa nad kleepisid asjad peale. See, noh, keegi oleks kas nagu tati kuule või nagu jobiblekid lihtsalt on täis. See ei ole, noh. Kas Stan käis nagu mingi, just oli nagu mingi, ta on piikupannaga siia. Ei, tal oli see, et mul on teip otsas, aga ma pean selle päikese jäänkude selle sildi saama sinna, mida ma liimiks kasutan lihtsalt. Tüüp oli nagu, ei, ma olen kuiv juba, aga vaatame, saame äkki nagu ja siis on noh see tulemus siin. Priikamm on jumala jäädi. Tõmbad lihtsalt nagu liimipulga otsast. Peas ots. Ei tõmba näppu kuidagi, et ta tõmbab selle peale. See päikese jäänud, kus ta see tähe vaata nagu paperis välja, et tõmbab selle üle nagu selle. Liim peal. Otse kaardin. See on nagu huvitav küll, et nagu tundub, et need kohad, kust meie ära liigume, et siis need nagu muutuvad paremaks, et nagu vana stuudios on nii palju asju tulnud juurde, vahendeid, noh, teine maailm. Samas, no, tiivanid on suht... Peer. Ma olen käinud vahepeal laenan teie stuudiost mikrofoni, kui me Timmi käest küsin. Ma tean, jah, raisk. Ükskord tulin, vaatsin, pole. Aga ma küsin alati Timmi käest enne ja viin kohe tagasi. Ei, noh, selles suhtes mul ei olnud vaja, aga ma lihtsalt vaasin, et pole. Jah. Ma ei nüüd, pagan. Ma küsin alati enne, et kas teil on see keegi lindistamas too aeg, et kalendris on, kui kalendris ei ole, siis ma võtan selleks ajaks ja viin tagasi. Et kui keegi teine vahepeal seda võtab, see on teine asi. Selles mõttes, et noh. Seda ma ei usu, et keegi teine võtab. Ah, okei. See on ainuke varas siit. Sa oled ainuke Lasnamägi siin. Mul on ainuke nene enda võti. Teie see suudus. Karlil on see nagu põhimõtte, et võta, aga pane tagasi. Jah. Nagu crazy raadio. Ma olen kõige viisakam kleptomaan. See on kõrgu. Ma murran su juurde sisse, et asjad tagasi panna. Jah.
paneb nagu ilusamini ka aga... oh, palun. Ai, ma, kui ma ei viimane kord käisin, siis ma nägin seda kaablimajandust, mis seal oli tehtud. Ma nagu olin, ma olin noh, kettas selle peale, kuidas seda kaablit koheldi, eks ole. Noh, see oli see, nagu, see pult on ju ja siis see mikrofoni kaabel oli noh, nagu tugevalt kiiratud ümber selle lihtsalt ja ma noh, ma nutsin ja siis ma pärast tegin paremini. Sellepärast need mikrofonid veel vastu peavad, et ma käin vahepeal üle seal. Ei, seal on küll üks kaabel on nagu täiesti sodi. Et, ja ma imestan. Et nagu kui nagu niimoodi vastu minna, sellest krõbiseb. Mm-hmm. Ja mul on nagu, ja see on alati nagu külalistel on see kaabel. ma, et, nagu, ma võiksin selle nagu ära vahetada. Ei. Ma mis arvad, milline nendest kolmest on kõige katkisem mikrofon ja mikrofoni stand? No sinu oma, ja. Peab olema, sest et sa tead, kuidas nagu no, seal püsti. See ongi see, ma enne külalid selle seda, mis on nagu fulli. See on see, mida Dan kasutas omal ajal. Ma ei tea, kas ta siia maani kasutab vist seda, aga see on jah suht siukene, noh, see ikka laguneb vahepeal ära osades episoodis on näha, kus sa lihtsalt mingi, yeah. ma lihtsalt hoian kogu aeg, räägin, ei, väga tore on, et sa mille külas oled lihtsalt. Ja mingist hetkest võikski lihtsalt noh, käsi mikriga teha. Vaata. Ja juba on lihtsam. Stand-upi. Ja kunagi tegime vist. Me tegime jah. Oli ajad, kui me tegime auto taga istmel kahekesi. Ma olen seda laeva episoodi, kus te tegite laevas. Oh, see oli üllatavalt hea kvaliteediga. Sest, no. Zoomid. See oli. Zoom. Mis see oli? Kas see mingi Soome laev või praam? Või? See oli jah. See oli, jah. Atooli, tollel oli see jah, et me olime mitmekesi ja siis noh, soomlased niimoodi lällasid taga. Te rääkisid Moose Juice'ist. Jah, Moose Juice oli jah. Ja see oli vahepeal isegi mu taustapilst, et see oli absurdselt naljaks. Nagu. Moose Juice. Jah, Moose Juice. Mm. Mulle peaks episoodi algusega tegema. Jah, see on selle legendaarne episoodi algus. Nii. Nagu... Oh! Okei, okay, see oli veits vale toon. Ei oska öelda, mis toon see olla võiks, aga... See ei olnud ilmselt, nii. Ilmselt mitte see, mida Monster tahaks pärast seda heli. See ei olnud see, mis ma tahtsin tegelikult suust välja tuua. Aga mul on, kui mul on veits hääl ära eilsest õhtust, siis see tuli nii välja. Aga nagu külapöö müüja on vaikselt saatus või kinos aja popkorni enda püksest välja raputamas. Nõnda on ka tänane episood alanud. Mina olen nagu ikka Karl-Alari Varma. Minu stuudios nagu ikka Ardo Asperg. Tere. Ja meie külaline seekord on Kaur Tõra. Hei, hopsti sulle. Tere. Tere, tere. Ma vaatasin, kui lindistab. Ja. Tere, ja see heli, mul on eilsest hääl ära, mul oli mängutöö. Ma näen. Ja, siia ma olin mulle see särk, sest ma ei ole vahepeal ära võtnud. See on paksud inimeste üritus või? No seal on igasuguseid, jah. No Steven käis ka seal. Seal oli ja Steven oli ka seal tõesti. Sa vaatasid, et see, et ma rohkem ei tea. Ja see Venni diagramm, et mis seal ühist on. Ja. Steven, Tiirik ja Ain Vaida olid seal. Nii et see on, mõtlesin, that's on you. That's on you. Louis oli ka seal. Aga mis see on nüüd? See on lihtsalt mängitakse mängu? See on seal on erinevad mänguturniirid, erinevad nagu... Külastajatele ka on tegevuses, sa said seal Gran Turismot mängida, nagu rallitoolis asjades, seal olid arvutid, et noh, tugevad kõvad selles mõttes, korralikud pillid, et igasuguseid mänge mängida nagu Max settingutele asjadele. Seal olid Eestis arendatavad videomängud väljas, mida said nagu proovida, mis hetkel on nagu algusfaasis. Üks nendest mängudest, mis kunagi oli näiteks ühel mängutööl, mida said algust mängida, on nüüdseks Disco Elysium, eks ole. Et no, seal on nagu sellised variandid on, et sa näesid lahedad asju ka seal. Arvutimängu Muusio, mida mängib nagu vanu arvuteid on seal kohal, saad retrovärke teha ja sükkene, ta on lihtsalt sükkene kommuuni nagu kogukonna üritus tegelikult rohkem, et kõik, kes nagu mängimise ja mängurlusega on seotud, saavad seal teha. Ja seal oli jah, turniirid, seal oli Tekkeni turniir oli ja siis oli FIFA turniir, siis oli kivipaber käärid turniir, mille eest keegi viis PlayStation 5 koju. Sest ta lihtsalt tegi kivipaber käär paar korda ja
see ei olnud mitte midagi , ma näitasin seda siin Spider-Man kivi paber käeriid üks klass teine tüüp on nagu kõige lihtsamini seadnud PlayStation üldse nagu ma olen ülikindel , et ta isegi ei teadnud nagu , et sul on nagu kõik kolm optsiooni , ta lihtsalt pani ainult ühte , pani ainult kääre lihtsalt nagu üks tüüp pani kolm korda kääre no täpselt noh jah ja, aga kui sul on vastas see vend sai ka saab kaotada vaata Karl rääkis seda ka , et seal oli mingi mingi peksmine nagu , et nad peksid üksteist klaviatuuridega ja seal oli wrestling oli no, nagu kaks wrestlingu nagu tüüpi tulid tegema niimoodi , et nad tervet saali kasutasid ära wrestlingu jaoks seal omavahel mingi Kanada tüüp oli tulnud ja siis oli Eesti tüüp olid ja siis noh , nagu wrestling ikka selles mõttes nagu kaksis vee või ? Ja WWE-s moodi , et ta oli selles mõttes noh , ilmselge , et kui nad löövad üksteist või selle vahepeal , siis on nagu fake , eks ole mm-hmm. et sa saad nagu aru , et ta ongi veits naeruväärne , aga noh ta kukkus trepist alla üks tüüp , mis on nagu noh , raske fake ida , sa pead oskama kukkuda lihtsalt kusjuures ma oskan trepist alla kukkuda nagu ma oskan seda fake'i , ma võin pärast näidata teile . ei ole vaja , ei ole vaja . ei , see on ohutu . siis ma ütlen , et me oleme kolmandal korrusel , nii et noh , niikuinii sa pead trepist alla saama . see on väga kiire viis ka , kuidas trepist alla saada . kuidas , kas see on mingi ka mingi lavakunstivärk või ? ei , ma lihtsalt kogemata ükskord komistasin , siis ma vaatasin , et ma oskan seda kontrollida . See tüüp , kes hüppab iga kord treppide ülevalt alla , nagu ei , see on ohutu . muidugi , see on , no eriti kui on need nii-öelda platvormiga need no mitte nagu keertrepid või nagu no see , mis siin on . keer , jah . noh , come on , neljandalt astmelt võtad käsi puust kinni ja lihtsalt nagu lendad alla . kõige lahedam asi üldse okay. Nagu sa ei saaks seda kunagi enam teha , sul on nii haiged põlved nagu . aa ei , mul on fine tegelikult , üllatavalt korras põlved . aga see oli see , mida ma tegin alati koolisööklas seal joostes . oli see , et noh , ma olin esimene koolisööklas alati järjekorras . no ma ei imesta ja ei , mõnes mõttes on ime , sest ma olen , no vaata , ma olin ikka kõvasti suurem poiss . ma olen mõelnud ka nagu ma ei tea , mingite maikeritega , et ja üleüldse nagu mingite sõpradega , et kuidas sa nagu elus oled ? nagu okay. nagu rahulikult ei nagu nagu kui kaua sa oled joonud Monsterit iga päev ? see on huvitav , et nagu ma mõtlesin , et kas maikerid räägivad noh , kuidas nagu , mis stand-up bitte teha ja lihvida , aga ei , et see on nagu , kas Karl ikka veel elus on nagu ? sest et nagu sa oled alati nagu olemas , aga sa oled alati nagu Monster ees . jah , mul oli , mängutööl oli Red Bull oli sponsor , ma läksin endale tagantruumist , sõin Red Bulli korra ja siis ma läksin , mingi 5 minutit hiljem tagasi , et teist järgmist võtta , sellepärast et ma jõin ta kohe ära , ma ei olnud joonud mingisugune 2 tundi mm-hmm. mitte midagi , ma olin ainult rääkinud ja vesi oli nagu põhimõtteliselt teises ruumi otsas . ja siis ma ütlesin , kas te saate mulle Red Bulli peale anda , siis oli , sa just käisid nagu ja siis keegi ütles , ai , see on Karl . nagu mu reputatsioon on nii rikutud  ei ma noh , ma ei tea , ma lihtsalt olen , ma ei tee mitte midagi erilist selleks . oota , aga tervis on korras või ? nagu võrdlemisi . nagu võrdlemisi korras jah , mul on nagu kõrge vererõhk , mis on natukene kõrge , mille jaoks ma võtan rohtu , aga seda ma olen juba võtnud suht väiksest peale , see on osati kehakaalust , osa geneetikast ka . ütleb rohtu , aga see on Monster tegelikult . ja siis noh , jalad lähevad mõnikord paista , kui ma tomatit söön , aga see on kõik . Räige . Mu arst ütles , ma võin kosmosesse minna , mul on nii hea tervis ja mul on kosmonaudi nagu vereproovid ja kõik on alati on tipp-topp . ma lähen homme vereproovi andma . ma mõtlesin seda , ma lähen homme kosmosesse . mul on reis plaan . ja ma lähen homme vereproovi andma . ei , mul on . hommikul ei tohi süüa . oota , aga miks sa lähed ? Ma ei tea , ma läksin lihtsalt perearsti juurde . ma ütlesin , ma olen nagu veits väsinud . kuidas sul tervis on , sul on perses jah ? no mul on homme on siis vereproov peenist ma ei tea , mul on nagu chill sellega olnud , nagu ma olen nii palju spordiarstide juures käinud , et nagu siia korda võetakse , siis on suht lamp ja siis on põlveradioloogia on ka homme okay. et jah , tegelikult minu põlvedest on hoopis päris . ei , mul on see põlv on , sest see on nagu puruks löödud ja see on nagu liigesest väljas käinud , aga nüüd ta nagu , ta logiseb mul ja see on see , mida ma teen mõnidel noh , inimestel , mul praegu ei ole , mul ei ole pinget sees , ma varsti teen sulle raksu kohe selle põlvega . oo jaa . oh my god . mul on mõnikord nii , et kui ma istun tükk aega ja tõusen püsti , siis üks põlv on valus .
Yeah. Või nagu eriti kui ma istun nagu niimoodi ka, siis tihti hakkab valutama. Siis mul hiljuti oli see, et ma nagu istusin ja siis järsku hakkas nagu selg valutama. Ja siis ma olin mitu päeva noh, nagu invaliid põhimõtteliselt, et nagu, noh, nagu ülivalus oli. See ei ole natuke see, aah, mul natuke lihas on, see on lihtsalt, et nagu, kui ma kummardun, et mingit asja näiteks võtta maas, see on nagu, nagu ma, kui ma hingasin sügavalt sisse, siis oli ülivalus. Ja siis see lihtsalt läks ära paari päeva pärast. Ja sa oled nagu, lucky tosta mulle teern. Ja ma isegi ei teinud midagi, see polnud see, et oma mingi, ma ei tea, ronisin mingi mägedes või tegin mingi lumelauaga ja mingi õnnetus oli, ei, ma lihtsalt nagu istusin ja siis natuke kohendasin oma asendit ja järsku oli ülivalus. Okay. Nii et, noh, ma ei tea, mis ma oskan öelda, et nagu naudi seda tervist, seda noorust, mis sul on. Mul on ka selgvalus. Kõik on läinud. Jaa, mul on. Ma tunnen ennast suht viimased mingi paar aastat olen nagu primistunud, nagu parem, better than ever, nagu tervise mõttes. Vahepeal lonkan, aga no ma ju käisin enne kepiga mingi aeg. Mul oli jalad oli probleem. Nagu oligi, nagu jalutas kepp. Käisin lennujaamas on see hea trikk, kui lennukiga lendad. Ja sul on nagu kepiga, lähed turva sellest läbi, siis nad kõige võtta sul kõige kepi ära, on ju. Annavad tagasi ja saad nagu fast trackitakse siin läbi põhimõtteliselt. Pluss selles oli just, minu meest oli veel on ju mingi sisse ehitatud taskulamp ja mingi nuga ja mingi nooli väsi. Seal olid asjad, jah. Ei, seal ei olnud, tal ei olnud nuga, tal oli see nagu jää spike või ice spike. Aa, okay. No, aga no sa saad seda sellene kasutada selles mõttes. Ma võtan selle välja ja noh, arvad on, et see ei ole selle pisut torso või nüüd. See läks võibolla veisliiga graafiliseks. Kuule, ma peaks vist vaatajatele ka seletama, kes Kaur on igaks juhuks. Meeldib oleks. Kui mõni ei tea. Aga no, meile ta on oma vaata selles mõttes, sest Kaur on siin stand-upi lavadel olnud meil Comedy Estonias ikkagi open mic'idele päris kenasti. Noh, nüüd enam väga, väga tihti ei ole näha olnud viimasel ajal, aga ma saan aru, et elu on kiire. Ma olen koolis. Ma saan aru, jah, et sul on nüüd noh, muusikud ja näitlejad ja nagu noh, päris inimesed, vaata. Et me oleme selline noh, õõlisti vaata rahvas. Me oleme seda käib vahepeal vaatamas, et no, vaatame, kuidas nendel friikidel läheb. Ma tahaks ise ka olla laval, aga ma lihtsalt nagu füüsiliselt ei jõua, kuna koolis on ja palju teha, ma nägin Sandrit enne ja siis ma ütlesin talle sama asja. Vabandused. No seda on siit asi, mida öelda, aga nagu... Tän hakkas ka kooli ajal tegema. Kas ta nüüd oma eluga? Ei, täpselt. Nagu, see on see nagu, et noh, nagu nii noorelt ka stand-upi teha on nagu võrdlemisi raske, sest et nagu publik ei saa või kõigemini saab sinuga relateida, aga nagu mingi väga mingi x asjadega. Ja siis ongi, ma mõtlesin, et okei, nagu... Ja selles mõttes, jah, sul on nagu, sa pead kindlele publikule tegema, Ja siis, kes saaks sinu referentsidest aru selles mõttes, et kui noh, kujutame ette, sa oled noh, kaurivanun inimene ja sa teed sükkane, noh, publikus on keskealised, ma ei saa aru, mis referentsid on, mis maailmas toimub, kui neil endal lapsi ei ole selles mõttes, kui neil endal on, see on teine asi, aga kui nad ongi sükkane, ütleme, noh, praeguses hetkes ongi minu vanused või siis noh, isegi 25 midagi sinna kanti ja neil noh, endal lapsi ei ole, nemad ei suhestu. Jah. Ja siis ma võtsin, et pigem nagu, see on nagu chill, kui ma nagu praegu teen vähem, sest et nagu ma saan terve elu teha nagu edasi. Selle tervis juurem, mis sulle praegu on. Sa arvestad, et mis tervis hädad sul juba on, ma nagu pigem kiirustaks sinna stand-upi lavale, kui nii ma saan. Ei. Eile mingisugune, mul oli DJ keika eile. Selle jaoks on aega. Selle jaoks on aega. No jah, sest see on nagu mingi kell 11. Ma niisama olin. Mul on täiesti jolo. Seal sa saad, seal on lihtne, seal sa paned, noh, mussi käima. Paned Spotify. Ei ole üldse nii lihtne. Spotify play. Mata kodust üles on, vahetad laulu. Sulu ees miinusmärk. I wish, et sa oleks nii lihtne. Mul on see, et ma olen kitsas matas ja ma olen seal ka halb. No, mitte, et ma oleks loll. Ma ei viitsi lihtsalt. Ma ei jaksa. Noh, come on. Aga Mata ei olegi nagu kõigile istugi vaata nagu. Ei, mulle mitte. Aga sa oled nagu praegu samas koolis, et sul suht
värskelt vaata kõik asjad, mis seal õpetatakse ikkagi nagu meeles võrreldes meiega nüüd põhimõtteliselt nagu, sa oled nagu targem tõenäoliselt praegu, küll, no. Kui meie oleme. No jah, aga nagu aasta pärast. kui enesekindlasti. Ei, ma võin praegult olla, aga nagu aasta pärast juba ma ei mäleta noh, seda, mida ma üldse koolist tegin. Mul oli nii, et kui nagu kontrolltöö oli tehtud, nagu siis kõik, mis ma olin õppinud, oli läinud. Mm-hmm. Nagu see hetk, kui ma töö ära andsin, läinud. See põhimõtteliselt ongi nii. Mul oli selles mõttes vedas, et kui ma nagu olin oma koolid asjad niimoodi ära teinud, siis mul oli hästi palju nagu sugulastel olid lapsi, kes nagu olid just selles kooli ajas ja ma vaata töötasin ka lapsehoidjana asjadena, et ma pidin nagu veits aitama või nagu olema selles maailmas hiljem veel sees, et ma sain nagu refresherit ja mul on mõned asjad on meeles, aga noh, ka mingi paari nagu kindla kooli aasta lõikes, mitte nagu see, et nüüd üldiselt need nagu ja kuidagi õppisin sisse, et seda ma vastasin ka, et kui sa nagu õpid koos kellegi teisega või nagu teise jaoks või niimoodi, siis jääb vähemalt mulle siis nagu kergemini meelde kui see, et jah. Nüüd peaks uuesti eksamit tegema. Saate koos vihastada. Mida siis see? Mida paganat? Aga põhimõtteliselt, ja siis, et miks ma elan kaua? See teeb mulle öelda, et ma elan kaua. Mm. Mingisugune India päritolu mees tuli minu ja mu sõbraga rääkima mingi lihtsalt vanalinnast täna peal. Ta oli mingi ära eksinud midagi sellist, küsis, kus ta hotell on. Ja siis ta küsis, et joo, et nagu, et anna oma käsi, siis ma olin nagu, ja siis ta lihtsalt hakkasid seda ajama, aha, okei, okay. Selg valutab ja mõtlesin, jaa valutab, siis ma olin nagu, what the fuck, siis ta oli nagu mingi, et sul on kaks sisse tuleku allikat, nagu, noh, ema ja isa. See, kus sa hakkad ise. Ja, ma olen nii inn juba, ja, muidugi. On küll. Ja siis, aga ta lõpuks ütles, et sa elad pikalt. Mm-hmm. Ja sa saad ühe lapse. Mm. See on nagu mingi nice. See kõlab päris hästi küll. Ja, aga siis ta võtsi mu sõbrage ja ütles, sul on kõik korras. Nagu, siis ma olin nagu mingi, et mida? Ja siis tuligi mingi, et nagu üldse sõbrale niimoodi, et nagu kui sa oled mingi 40, siis sul on nagu stabiilne sissetulek ja sul on nagu kõik on nagu korras. Noh, mulle ta ütles lihtsalt, et no midagi siin on. Saad lapse. Saad lapse. Fuck! Ja alimente ma ei maini. Vähemalt ainult üks nagu, noh. Jah, et üldse niimoodi, üks tuleb kindlasti. Järelikult, siis ma tean siis üks ma tean, tuleb ametlikult siis ma tean, et teised on õnnetused yeah. Noh, see on korras võib-olla, et mu teine laps peaks teised on need, vaata need, kui sa käid üle Eesti DJ keikadel ei, ma mõtlen lihtsalt, et kui mu nagu kui mu teine laps peaks nagu nägema seda millegi pärast mingis universumis siis ta on nagu mingi samana mitte raisk. Mõtle, kui te vaata, kuna kui sul on Downi sindroom, on ja siis on käe, need lainid on väga spetsiifilised, et kõikidel on samad, need on teissugused kui tavaliselt. Mõtle, kui siin tab su käe ja on nagu, oi, sorry. Ma ei tea, et sul sindroom. Loeb kätt, sul on Downi sindroom. Et ta on nagu, on küll, nagu sa tead. Ma räägin siin science'ist, sa lähed ei, no, ja siis ma olin kindel, et nüüd ma elan pikalt ja nüüd ma võin rahus pikalt elada. Okei. Mis oli sinu esimene kokkupuude stand-upiga muidu? Minu esimene kokkupuude üleüldse see võis olla ja see oli Comedy Estonia aastavahetuse programm. Okei. Sest et see oli nagu nii-öelda see esimene üldse, et siuke asi on nagu olemas. Või no selles suhtes ma olin näinud mingitest nagu filmidest, et nii-öelda stand-up koomikuid nagu referentsid. Aga nagu üli halvasti nagu mingit, need on mingid eidrad inimesed kuskil lava peal. Me olemegi. Ma ei kahtlegi selles, aga lihtsalt ma nägin, et nagu teiste keeles samuti. Ka Eestis on neid veidrike. Nägidki nagu laivis nii-öelda, et see uus. Jaa, see oligi mingi, ma ei tea, üks öösel ETV-st. Cool.
Ja siis, siis ma vaatasin veel hommikul järele seda. Ja siis mingi naaber oli ka vaatanud seda ja mingi ühe küla poisid kõik olid nagu näinud seda. Ja siis mingisugused pitid olid nagu mingi inside värk. Mingi, ma ei tea, pool aastat. Noh, pool aastat oli see Mikaeli pit, et see Baby Lust. Ei see, mis oli, no Taavi Rõivas tahtis saada räppariks, aga Baby Lust oli võetud. Noh, kõik lihtsalt seda. Või siis võta pannkookega kaasa. See samuti... Ja, mida ta jooksid vaka, siin või noh. Et kõik olid nagu selles suhtes, et jah, see oli nagu esimene, nõlda, aga nõlda välismaalt. Ma arvan, et ma mingi Facebooki videoklip Kevin Hartist. Okay. Ja siis see oli nagu selline siis, minu esimene lemmik koomik. Kui sa olid nagu seda Eesti oma näin, siis sa lihtsalt mõtlesid, et ma tahan ka teha või kuidas sa jõudsid nagu siis esinemiseni? Ma hakkasin tusise, et kuulema suht alguses, mingi 8. episoodist juba. Aga nagu suht raske on kuulata meegi, kui ma olin mingi 13 või midagi sellist. Ja siis... Ja mõtle nüüd Eesti nagu tuleviku peale ongi mingi generatsioon, kes on lihtsalt nagu tusisööjate peal üles kasvab. No jah, aga nagu selles suhtes, et nagu... No see on nagu natukene hariv ja... episood mees tõi glamüüde koju, nagu ma pidin, muidugi ma pidin glamüüde googeldama. See ei olnud hea idee. Mii kogemata image searchis kohe. Ei, no seal tuli ette kohe. Selles suhtes, et... Ja siis nad rääksid kogu aeg open mic'idest. Ei, mul meeldib. See on see, kuulad. Mida see märktus? Nädal aega lihtsalt läinud, tuled see toast välja, hydrate. Ei no selles suhtes, et kuidas ma nagu saingi teada nagu, et mis nagu toimub nagu tegelikult, oligi lihtsalt nagu kuulajakirjadest ja kuidas nagu siis roastiti või siis nagu preesiti neid kuulajakirjased ja siis nagu sealt nagu tuligi ja see on minu seksi õpetus. Jah, ma ei nüüd tea. Tervise õpetus lihtsalt. Ja aga selles suhtes nagu see oli sama periood, kus ka nagu koolis olid nagu inimese õpetuses need teemad ja seal oli nagu täiesti nagu meegi, mida vittu siin üldse toimub. Ma saan aru nagu õpetajates ka, kes nad ei taha nagu nii seal koolimajas olla enamus ajast ja sinna peavad või kujuta ette, kui sulle öeldakse, sest see ei ole alati, see ei ole nagu kus ma ütlen, koolis ei ole oma tervise õpetas, see on tihti peale mingi, sannakas looduslugu või ma ei tea, mis iganes. Inimese õpetus, et see on nagu mingi psühholoogia või selle õpetaja peab siis nagu, et no nii, kuuendal klassil on vaja tervise õpetust nüüd, sina oled välja valitud seda andma ja sa oled nagu üli hea. Yes. Ma mäletan nii haigelt, see oli, võis küll mingi 6-7. Klass ja mu klassiede pidi nagu ütlema nagu õpikust lugema teksti ja ütlema peenis. Ja kõik lihtsalt nagu hoiavad toolist kinni, ootavad seda momenti. Ja siis kui ta lõpuks ütleb mingi, meestel on peenis, siis lihtsalt nagu, noh, see oli standing goal lihtsalt. See oli nagu... Tulga! See on hea publik. Aga ta ise nagu näost punas. Ei, no muidugi, kes see tahab. See on hea, ei no lapsed on elajad. See on nagu selles mõttes just see, kui sul on see terviseõpetus aega, on see, kus nad on kõige rohkem elajad. Minu meelest, et siis see, noh. No jah, kindlasti. See on ka põhjus, miks nagu see aeg tuleb see mingisugune terviseõpetus ära teha või inimeseõpetus, sellepärast, et see on see, kus kõik hakkab nagu toimima, hormoonid lähevad loiliks kätte ära, see pead enam vähem nagu ütlema, see on nagu fine, et see juhtub, me saame aru, aga noh, hoia püksis, vaata. Ma räägin, tussise, et peab propageerima koolides. Nad on kogu aeg, nad on rääkinud ka nagu episoodides, et nad peaks koolituuri tegema. Sass Henna tegi. No Sass Henna tegi korkimise kohta. Käis meie koolis ka. Ma ei tea, ta lihtsalt nagu mingi 3 tundi mingi kappas ringi ühest lavaotsest teise ütles. Kuulge tüübid, hei, vaata GHB, see pole nalja asi. Kõigiga juhtub, kogu aeg juhtub. Mingi prokurör on mu sõber. Twitter on täis. Ärge tehke seda. Päriselt. See on ohtlik. Ja siis ma sain nagu poole tunni ka aru, et ja nüüd sa lihtsalt kordad ennast. Siis ta on lihtsalt väljas kogu aeg. Ei, no ma ei tea, nagu mingi vahepeal, ta läksid mingi kõlari otsa. Ja siis peas kinni.
ei , see kõik on halvasti , see kõik on halvasti . äkki ta on veel selles viie miinuse , vaata , selles mingi vibe'is sees . no kind of , ta ütles niimoodi , et kui ma tegin bändi . see , teil ei olnud nagu kidra ja värki . aga ta oli väga veenev küll , selles suhtes , et singi rullib päkis , come on . et nüüd mul on nagu eluaeg vähemalt meeles , et mis nagu juhtub nagu päriselt nende inimestega yeah. , keda korgitakse nagu. . aa , ma mõtlen , nüüd sul on nagu päriselt meeles , millega korgitakse . et sa sai shopping listi . ma mõtlen , kui on mingi tüüp , kes hakkab korkima mingit nagu naist , onju , ja siis hakkab just nagu sinna joogi sisse seda paneme , siis tal tuleb pähe , vaata see sass enam ei , ei mees , ära tee seda . see on nagu see Star Warsi Force Ghost tuleb lihtsalt kõrvale , sass , ei , ei ära tee . higi . läbi paistus . siis kas see moment sa oledki lihtsalt nagu mingi , noh , selgelt noh . aa no , siis see vähemalt toimis , selles mõttes , et ta tegi vähemalt asja ees seda tuuri . sa nagu hakkad nüüd nagu nii-öelda vägistama seda korgitud naist ja siis sa ei saa nautida ka seda , sest sul on sass Henno peas kogu aeg lihtsalt . sass Henno , ühes kes mikker , teises kes pelmeenid lihtsalt . ära tee seda . mingi Obi-Wan tuleb tagasi kuskil . et jah , aga jah , see mõjus ja see kindlasti jäi meelde , sest et ta nagu rääkis ka mingid nagu noh , mingeid lugusid enda mingitest tuttavatest , kes on kogenud seda ja ma ise olen näinud , kui pannakse nagu joogi sisse . Aga noh , õnneks on nagu teisi inimesi olnud ümber , kes ka näevad , et nagu seda ma ei ole näinud , et keegi seda jooki päriselt nagu lõpuks jooks . Aga nagu mina olen ükskord korki saanud . jah . kogema , noh , selles mõttes , et nojah , kellelegi lihtsalt joogid sassi . ei noh , okei , no ma jätsin Longero baari äärde ja läksin nagu vetsu . Siis tulin tagasi ja jõin ja noh , ma läksin , sain ise koju , sest ma olin siis ikka veel kõvasti rohkem kilosid , onju , aga tore see ei olnud , ma arvan , et see tüüp pani terve oma korgi nagu korraga sisse sinna kõik , onju , et noh , keegi väiksem oleks ikka noh , see fatal dose . Oh shit . seal tüübil oli räige noh , väga pettumust eroke õhtu vaata . ma raiskasin , ma ei tea . ja ei , ta vaatab ka nagu ja siis see , vaata , ma isegi veel jalutan omal nagu no, ise ära ka veel . ta ei ole see , et ta oli selle võtnud , okei , no võtame siis selle ja siis see tüüp ikka läheb ära ja ta on nagu . ma panin ju topelt . ja ta ei saa nagu mitte sõnu kõrval ära teed . ja ta raisk . kõik halvad asjad lihtsalt  kuigi ma mäletan , Sass Henno kirjutas mingi artikli , kuidas ta nagu Viie Miinusega kohtus esimest korda või midagi . ja nagu ma ka ei tea nagu , kas ta teeb ka bitti või nagu , mis värk seal oli , aga aga see , nagu ta kirjutas , et nagu , kas see ongi Eesti kõige ohtlikum bänd . sain kontakti , sõitsin Võsule mingisse suvilasse , onju . ja siis oli , et igaks juhuks võtsin relva kaasa . ja mõtlen nagu , et nagu päriselt või ? et sa, kas sa nagu päriselt arvasid , et Viis Miinust ongi mingi , et noh , nad lasevad sulle kuuli näkku või nagu . kui palju nagu , mis filme sa oled vaadanud ? ma ka ju ei tea , samas võib-olla ongi , ma ei ole selles skeenes sees , aga nagu ma raske uskuda nagu . kindlalt mitte . nagu mida vittu . ma nägin just tervet Viis Miinust mingi nokubaari vetsujärjekorras lihtsalt jauramas nagu . ai , see on ükskord , kui ma olen seda korduvalt rääkinud , me olime , kunagi oli Burning oli selline koht olemas ja siis Backis , meil oli Burningu sünnipäeval oli vist Viis Miinust tuli ja siis meie esinesime ja siis Viiele Miinusele toodi noh , kõik siuke vanaema sünnipäeva kandikette , eks ole , noh , singirullid , väiksed korvikesed salatiga , siukene , see oli nende backeri rider , onju . ja siis Ardo röstis seda laval , noh , tegi stand-up'i , vaata , ütles ka ja siis tuli tagasi , tüübid olid ju , tahad koksi või ? nagu sul kaotad nagu ja nad olid nii puudutatud sellest , et need imidžid nagu . see oli just siis , kui nad veel nagu , noh , nad olid nagu just kuulsaks saanud , vaata , et neil oli see , et noh , vaata , et nagu , kes nad on ja mingi kõik see , et nad varjasid veits mingi isikut või mis iganes . aga nagu selles suhtes ma saan aru , vaata , sa oled artist , see on lihtsalt sul avakuju , et nad tegidki , sõid singirulli , siis oli , kuule , et peame tegema mingi klipi , vaata , eventi jaoks , siis oli see , kus üks tüüp oli , ja siis teine viskas talle viina näkku . ja siis klipp sai tehtud , sõid edasi .
et nagu sellest ma saan aru , nagu et aga selle , seda ma ei tea , kas nagu Sass Henno päriselt uskus , et nad on päriselt gängsterid või see on ka nagu mingi selline lihtsalt niuke bitt või niuke no, hea marketing või jah. Nagu ma ei tea jah. Samas ta on suht paranoiline küll nagu , kui ta seal lava peal ikka jooksis , et nagu ja selles suhtes , et ta on naistüüp ja nagu ja nagu selle nagu tegi nagu õiget asja aga noh ta higistas küll seal ikka nagu et nagu ma ei imesta kui ta keegi ütles ka vist mingi ma ei tea Kohver selles mingis mis ei selles mingi kas kruvib või ei kruvi selles saates ütles mingi täiesti lambist lihtsalt mingi räppari peale et mingi türa sul ei ole ühtegi relva mingi Sass Henno on kaks mingit käsirelva midagi sellist just niimoodi lihtsalt välja või nagu mingi damn sellel vennal või see on mingi teistmoodi mentaliteet jah et vaata kus sa nagu Eestis tunned nagu et sul on vaja et sul peab relv olema see pole isegi nagu meie nagu kultuuriliselt niuke levinud asi nagu ütleme Ameerikas onju kus see on nagu tavaline et sa võid ma ei tea poest osta mingit helikopteri vastasid mis ma saan aru et vaata minul oli see vaata peale baari pusitamist mul oli see tunne et ma nagu peaksin ise nuga kaasas kandma ja siis mingi hetk mul oli see et ma saan nagu aa jaa et noh ma eskaleerin selle olukorda vaata lõpuks ma sain aru ja siis ma olin nagu et ma vist ikka ei hakka nagu ise kaasas kandma et tõenäosus on siis et noh et see nuga läheb käiku mingit pidi ja mina ei viitsi kedagi tegelikult pussitada nagu come on mis ma teen sellega ma ei viitsi kedagi pussitada ei no okei okay, ütleme ma ei viitsi selle tagajärgedega tegeleda see on nagu pussitamise see tegu ise oleks suht kiire onju aga pärast nagu see kogu see pask onju kuhu ma teda löön onju kõik siuke asjad et tapan tüübi ära või nagu mis ma selle kuradi asjaga teen oota palju sind on pussitatud no. ükskord oli 5 miinust seal samas päkkeris salatinuaga kahviga salatinuga see on nagu ma saan aru et noh mingi aeg nagu kannadrelva kaasas oli nagu jah lahe tunne mul olid nukid kaasas ja asjad onju ikka kogu aeg aga see oli siukene no, ma olin ka sellistes situatsioonides kus nagu neid läks vahepeal vaja eks et see oli lihtsalt selline nagu noh see oli elu too hetk aga nagu tulirelvast küll ei ole ma mäletan mul oli üks nagu kas mul oli minu käest on küsitud relva osta onju mul oli mingid diilerid kes tahtsid mu käest osta siis nad arvasid et vaata ma müün juba relvi onju mis on nagu et noh kus see info kus sa sellesse tulid ei see oli tüüp no pärast ta läks vangi muidugi ta noh tüübid läksid nagu kauaks aga siis nagu miks sa nagu arvad et mina veel hullem olen sina lähed vangi onju ja siis üks mul oli üks diilerist sõber kes nagu jättis sellepärast diileri diilimise maha et teda tulistati ja siis ta oli nagu et nojah mul läks jalg sodiks et ma vist tead ei ole vaja lähen ehitusele vana hea väike jalg sodiks sul on nagu aga mõnel inimesel on vaja nagu seda asja siis too hetk ma sain nagu et aa et nagu relvadega ikkagi tehakse mingisugune asi toimub onju aga see on nii spetsiifiline ma ei kuule sest okei mul oli jah seal maja taga vahepeal lasti mingid inimesed maha aga see oli selline nagu no seal oli soo vaata siukene seal oligi lihtsalt noh see juhtub soos ikka juhtub Lasnamäel tol ajal juhtus onju aga nagu kuidagi ma ei ole kordagi ise tundnud et mul on vaja nagu püssi kaasa võtta kuhugi ükskõik kellega ma nagu olin või nagu hängisin mul ei olnud seda tunnet et ma pean nüüd noh ma peab relv kaasas olema võibolla ma lihtsalt tunnen ennast piisavalt enesekindlalt et ma saan nagu kätega hakkama olukorras nojah aga Eestis lihtsalt see ei olegi olnud nagu kunagi vist nagu päris teema et kantakse relva ja mingi tulistatakse sest et nagu ma ei tea me ei tee neid asju nagu selles suhtes juhtub aga jah ja, ongi see et neid juhtub aga nagu protsentuaalselt ta on veits teine maailm üldse, nagu kedagi niimoodi avalikult maha lastakse et see läheb uudistesse ei sellise nagu... avalikkusse sellist asja ei ole et see on nagu hiljuti oli aga see on ka vaata see kuna see oligi nii haruldane event siis kõik mis siin Lihulas praegu toimub onju et siis tuli nagu üldse Eestis esimest korda nagu arutlusele see teema et okei relvaloega kuidas neid üldse saab sest enamus inimesi ei olnud nagu selle kokku puutunud selle maanigi et nagu need tulistamise asjad need toimuvad organiseeritud kuritegevuses täiesti omaette maailmas omaette ringkonnas kus okei jah see on tavaline aga see on noh sa ei puutu sellega nemad ei tule ka tavainimesi sellega nagu nussima sellepärast et siis nad teavad et siis hakatakse neid veel rohkem peedistama et nad teevad seal kriminaalile on teine maailm jah aga kuidas ma siis stand-up'iga alustasin ja siis no tussis töötas oligi seal oli no tuss
nagu rääkisid palju koomikutest ja Ari rääkis, kuidas ta oli Kanadas ja kuidas tema alustas ja noh, kuidas üldse nagu see Eesti skeene algas ja rääkisid seda ja nad kogu aeg ütlesid, et kõik peaksid ühe korra elus nagu open mic'i proovima. Et nagu lihtsalt see on selline must asi, mis sa pead ära tegema. Ja siis see oli 2019 suvi äkki. Tult hiljuti, jah. Jah, see oli 2019 suvi. Enne kui kõik läks perse. Enne kui kõik läks kapitaalselt perse. Ja oli 2018, ei 19. Kui vana sa olid siis? Ma olin saanud just 15 äkki. Mm-hmm. Sellest. Kus... Sa oled nüüd 16. See, ma... Sa saad aru minu matemaatikat. Nüüd ma olen 17, saamus 18. Okay. Aga lihtsalt, no selles osas teie jaoks ma olen juba lepinud sellega. Mis aasta praegu on? 22. Okay. Ma olen nagu lepinud sellega, et ma olen igavesti 15 jaoks. Muuses jah, sest noh, siin on, ma ei tea, roks on kui noor meie jaoks igavesti. Ja nagu, et... no, sorry, jah, see on, jah. Ei, noh, ma olen juba... Ei, me selles mõttes, me, noh, kui sa saad mingi 30, siis me ikka küsime sinu käest, et noh, alakas, mis sa tahad vaata. Kohvi tohid juua juba. Kuidas koolis läheb? Jau, Kaur, millega noored siis tänapäeval tegid? Mis on pop ja äge? Ja me rullime ratastoorides kaal ja oleme, noh, noorsend. Jah, aga noh, see lihtsalt on elu. Ja siis nad rääkisid ja... Ma olin nagu reegelt nagu huvitatud sellest ja ma olin isegi nagu mingi vaatanud mingid open mic'e välja, et nagu minna vaatama kõigepealt. Ma olen isegi käinud nagu kordagi nagu Eestis nagu stand-up mingil üritusel ja siis, kuidas see nüüd oli? Esimest korda üldse, kui ma live stand-upi nägin, oligi siis 2019 suvetuur Mon Graalis. See oli siis, kui Dan tegi ninjat. Tegi ninjagot, jah. Ai, ta tegi Von Graalis ka ninjagot ja muidugi täitsa peeresis. Ja ma olin esireas. Jah. See on, jah. See on nagu ületamatu kogemus kohe. Ja no see ei meelda. Ja... see peeresis kui illegaalne. ja... kui tagant järgi mõelda. Ja kas... Ta tegi seda paar korda mõelda, kas see oli see Von Graalis, kus nagu, noh, öeldi, et tee kukkerpall on ju. Yeah. Siis ta kukkerpall oli see, et ta tegi mingi pool salta ja nagu selili matsaki vastu lava. Nagu. Yeah. Ai, siis ta, kas, see ma lõikan selle osa välja. Minu arust oli küll. Oli juba siis, jah. Okay. Minu mõelest esimest korda, kus meil oli suurem probleem, sellega oli võsul. Siis ta võttis nagu iga kord välja. iga kord? Nagu, suurem no, meil oli mingi, probleem. Meil oli noh, 4 showd vaata kahel päeval. Iga show igal showl võttis. Oli Ninjago. nagu full display ja tagasi. Ja. Lõpuks oli juba nagu see bit nagu, et kõrvalt see muutub nagu rutiinseks, see kaotab nagu elu. Enne killis, nüüd nagu bombib. Ja siis viimane kord, kus sa tegi Ninjagot, mitte official capacity, aga kus ma tean, oli Fringil peale seda, kus oli, ta ei teinud nagu laval, vaid ta tegi Ninjagot, oli see Three Sisters, mis on see kõige suurem selline, no see on kompleks, kus on rohkem nagu neid erinevaid showkohti ja siis seal on nagu õue baar ja siis ta läks laua peale ja tegi laua peal Ninjagot seal rahva sees. Ja teda ei visatud välja. Ja siis peale seda Brexiti hääletus. see oli, ma mõtlen, kas see oli päev enne, kui ta bussi kettis vist. see oli vist päev enne, kui ta bussi kettis. Ja. Ei, jah, oli küll enne. Ja. Tänne on üldse nagu... See on ka küsimus, kuidas see vend elus on. Nagu... Roots pani just selle video vaata storisse. Ei, kui ma suuren enne teda ära, ma olen ülikettas. Sest et nagu Roots pani selle video storisse just. Yeah. See kus ta fucking kettis ja kusas samal ajal. See oli üli rõve, aga nagu... See oli nii tänn. Yeah. Peak tänn. Ta nagu, jah. Ta väidab, et see ei ole tema. Ja. Ei, mulle meeldib. Ja see ainuke viis, kuidas oleks olnud rohkem tänne, oleks see, kui ta oleks seda teinud, siis ta oleks ikka jänkud teinud. Nagu, see oleks ainukene viis, kui ta oleks olnud pikka olnud. Aga nagu, mulle ei olnud nagu hetkeks, nagu, mulle ei tegin mõte, et see võib keegi teine olla. Ja, ei.
no see oli vägev video nagu jah , kuidas ketib ja kuseb samal ajal , siis on näha , et kui ta nagu niimoodi nagu noh , et tuleb uus juga ketti , et ta nagu siis kust tuli ta tugevamalt samal ajal , sest keha ju surub välja vaata jah . jah , et ma ei tea , kui nagu asi on selles , et kui sa teeksid nagu läänes siukest asja , siis sa oleks nagu kohe cancelled yeah. , sa oleksid kohe cancelled . aga siin inimesed ostavad rohkem pileteid . kes see mees on yeah. ? ta on legend yeah. . ma tahan , tahan tema mõtte . politseikroonika ja Võsa Reporter olid ülipopulaarsed saated , onju yeah. , siis Eestile meeldib nagu sellist tüüpi yeah. content , vaata . jah yeah. , ma ütleks küll , sest et nagu . nüüd teevad inimesed ise lihtsalt seda content'i  ei ole va- , no sotsiaalmeedia on kõigile see , siis on see , et ai , meil ei ole enam vaja mingit noh , krimi , meil on mobiiltelefoni . jah . Aga siis suvetuur oli nagu esimene mm . -hmm. Ninjago oli nagu esimene . Ninjago yeah. . Aga noh , ma olin kuulnud , ma ei mäleta , kas see oligi vist nagu sama nädala mingid ussikate episoodis oli nagu , nad rääkisid sellest või kuskil kellegi story's mm -hmm. mainiti , seega nagu ma nagu enam-vähem teadsin , mis oli tulekul , aga see oli väga vaidlik . Ninjagot me ei teadnud keegi , kas on tulekul või , see oli iga kord nagu see oli iga kord on see , et kas Dan tuleb Ninjago või ja siis noh , ei tule ja siis üks hetk nagu lükkab kellegi eest ja lihtsalt jookseb lavale nagu. jah , ja siis kui ma käisin esimesel open mic'il vaatamas , siis see oli üldse niimoodi , et ma olin mingis spordilaagris Tartus , chillisime seal Turu Mäkis tüüpidega ja nägime , et Sander sõi enda einet nurgas ja siis me mõtlesime , et kurat , lähme teeme pilti vä ? Pilti vä ? Ja siis me keegi ei julgenud minna , sest me saime ka aru , et nagu , et tere , oota , ta sööb praegu ja siis ja mingi vend nagu läks küsima Yeah. ta läks sama sirge sammuga saab minema ka noh ilmselgelt Sander ütles mida sa teed nagu ma söön noh tule pärast ja siis kui ta oli ära söönud siis me läksime tegime pilti ja siis varitsesite nagu mingit saaklooma no suht hea ootasite kõik ei see ma kujutan ette Sander sööb rahulikult ja vaatab mingi 10 matsi vahivad lihtsalt nagu iga tampsu nagu ta paberi maha läheb paneb kõik tõusevad püsti samal ajal okei okay, , see ei ole üldse creepy . mingi turumäkis ka yeah. . ja siis tegin pildi ära ja ta kõndis minema ja hõikas järele , et tulge open mic'ile mm , -hmm. 3 deal'i open mic täna mm , -hmm. tasuta . kell 8 või pidanud yeah, . ja siis me olime mingi damn , nagu lähme mm . -hmm. ja siis läksime . 3 deal'i mic'id olid huvitav fenomen . jah . ta oli nagu nagu noh , see oli suur läburuum lihtsalt ja sa läksid sinna peale , heli oli tihtipeale katki , valgus oli enam-vähem nagu noh , esineda oli seal kohutav , aga . ei , valgus oli norm , seda ma mäletan , aga see oligi niimoodi , et me tulime . meie jaoks ei olnud , sellepärast et see oli see räkk , mis oli ülilähedal sulle ja siis nagu sa said niimoodi , et veits nagu varjus olid kogu aeg tegelikult või noh , sa pidid väga kindlas kohas seisma , et enam-vähem sa ei saanud liikuda väga ja siis ruumivalgustus oli ka suht kohutav , nagu lihtsalt kogu aeg kõik oli nii valgustatud ja ja see oli see ruum oli aga seal oli palju inimesi , see oli noh täiesti packed ja me tulime äkki mingi 10 minutit enne show'd viis minutit enne show'd , mõtlesime , et saab istuma küll , ei , kõik on ammu täis , olime seal kuskil mingi ukse peal ääres ja siis Sander oli host ja ma olin ära äkki 4 esimest koomikut , sest et kõik pommisid lihtsalt üksteise järel . sest see oli 3 deal'i . ja ei no kellelgi ei tulnud nagu hästi välja . ma isegi ei mäleta täpselt . ma saaks paremini . kusjuures mõtlesin küll ja aga nagu selles suhtes ma sain ka aru , et nagu no midagi pidi off olema , sest et see oli nagu lihtsalt järjest nagu kõik pommisid ja siis ma olin nagu mingi see küll nagu see ei olnud , millest räägiti nagu . Aga see oli ka see suvi , kus mulle hakati ütlema , et jõu , et nagu sa võiksid stand-up'i teha . Noh , mingid tüübid on lihtsalt sellised , ma tean ise ka selliseid , kes nagu sooviks laval ülihästi , aga mingil põhjusel lihtsalt ei soovi .
aga ma olin nagu mingi ei, mm-hmm. lõpeta ära. Ja siis ma läksin Tallinnasse tagasi ja oli back to backis augusti lõpus Potik mm-hmm. ja Ükskõik. Mm-hmm. Kõige naljakamad asjad maailmas. Potikus Margus tegi jumala pitti, mis oli fresh, see oli väga fresh ja see oli reaalselt niimoodi, et nagu me vaatasime sõprade üksteise otsa nagu mingi, kas see nagu päriselt toimub praegu. Siis Ari... see on jah, kuidas tihti Marguses ette vaadatakse. See on praegu fever dream. No reaalselt, ta oli see sidrun ka veel seljas ja... Siiamaani. No siiamaani, aga nüüd on kõhtsalt alt väljas ka. Jah, need sidrunid on väga väsinud. Ja siis ma ajattelin, et Ari tegi seda prügikasti kusemise pitti. Mm-hmm. See kus mingi türuk lihtsalt oli nagu mingi psst ja kõik. Ja see oli ka nagu täiesti mingi fenomenaalne. Ja siis järgmine päev ma läksin, kes mis kahe sõbraga, mm-hmm. järgmine päev üks sõber ei tulnud, üks kõike. Ja läksime, siis me olime esireas. Steven tegi ka, siis mm-hmm. seda ma mäletan, mm-hmm. Steven tegi, alguses me vaatasime, et ta läks mingi enda sõpradega juttu seal kõrval, siis mõtlesime, et kes haf on. siis ta läks lavale ja nagu korraks me olime seal mõlemas sõbraga mingi, no mis siit tuleb. Mm-hmm. Aga vend killis ja mm-hmm. nagu mitte ühtegi halba sõna, üli naljakas oli. Ja siis ma olin pärast seda, ei mingi vahepause ajal, mingi situatsioon oli. Ja kuidas mingi keegi vist tuli mingi suitsu küsima meilt ja siis ma olin nagu, jõu meil ei ole aga siis ta oli nagu mingit ooga, et kus siin nagu pood on siis et nagu, et noh, ma pole Tallinnast yeah. siis ma olin nagu mingit nagu, just saatsin mida põhimõtteliselt Rimisse Tallinna siis enda sõbraga mm-hmm. ja siis tulime tagasi hakkasime tagasi tulema ja siis ma ütlesin nagu, et kuule, et kuna me näitsime sulle, et kus pood on, et kas saaks ühe suitsu siis ta ütles, et ei, ma olen salament tegelt ja siis ma olin nagu, oh fuck aga ja siis ta oli nagu mingit aga nagu, kui sa seda laval räägid siis sa võid saada ma ütlesin, jah, ma teen kogu aeg maika tegelikult suitsu ei saanud ja siis ta küsis pärast mu nime nagu et pärast pärast showd ja siis ma olin nagu Kaur siis ta oli nagu Kaur kes siis ta oli nagu ma olin nagu Kaur Tõra no siis ta küsis et nagu et jah see on made up name on ju ei ta küsis nagu et kui ma esinen et ta teaks ja siis siis mu sõber oli kõrval mingi ei mees miks sa ütlesid sa saad proto nüüd mingi täiesti mingi hüsteerias siis ma olin mingi fuck aga noh nüüd, siis kui ma rääksin nagu seda lugu nagu põhimõtteliselt, alati kui küsitakse kuidas algis, siis ma räägin seda ja siis kui nii lõpuks see on su story, selle mõne meeldis, selle pärast oligi oota, kuidas see lugu käibki see alguses, kus ta leedki mingi, et my story straight nagu. Ei no jaa ja, ei, ma saan aru. Ja siis kui nii lõpuks üks vendist ütles tõnud, see vend huies sinuga, lihtsalt saad aru või siis ma mingi, ei, nagu päriselt siis ma nagu mingi no tegelikult ikka mitte, ta ikka huies sinuga ja siis ma olin nagu fuck, vist tõesti. Aga ma olin lihtsalt... Ei ole siia mani vangi läinud. Vangi ei ole läinud. Keegi pole elistanud, keegi pole üles otsinud. Aga mida ma tegin samal õhtul, mm-hmm. kabu hirmust, mm-hmm. Kirjutasin Comedy Estonia ja Facebooki. Jou, tahaks maiki teha. Ma tahan vangi minna. Mulle meeldib, et see pressure lihtsalt on see, mis paneb inimesed esinema nagu, kas see või vangla? Ei, no põhimõtteliselt, aga nagu... That's how we get them. Aga mul oli kirjutatud... Salament oli Luus, nagu nii, või keegi oli, et meil on Hendrik ja no teeb mulle Luus esimene. Kohtus jah, kui on nagu öeldakse, et kas vangla või ühiskondlikult kasulik töö, siis tihti see töö on open mic. Joo, meil on inimesi vaja. Aga siis ma panin kirja, järgmine päev vastati, ma läksin veel mingi kooli õpikuid tooma, midagi sellist. Ja siis... oligi 25 september 2019 ükskõik paaris tegin... Terve klassiga tulid, ma mõne. Ei, mul oli üks sõber kaasas. Mingi kord sa tulid küll terve klassiga. See terve klassiga ei olnud terve klassiga ja see oli kvaliteedi kontroll. Teine show, mida Steven palus mul, et
jõu , et nagu tee rohkem promo yeah. , ma ütlesin , kui ma teen rohkem promo , mul tuleb noh , kõik tulevad ja siis ta oli nagu mingi , meil on vaja lihtsalt inimesi ma olin nagu fine , okei okay. Ja nüüd on see meem ka veel , et Kaur tuleb ainult terve klassiga ja on Forever 15 . no ongi niimoodi . No, that's how we get them yeah, . By the way , get pranked lihtsalt . aga see on küll mõnikord , et nagu inimesed , noh , kes tulevad esimest korda , vaata , ongi see , et on mingi uus nimi , on ju , öeldakse , et nüüd tuleb Robert ja siis terve ruum läheb lihtsalt ja siis , noh , sa ei näe kunagi seda tüüpi enam , vaata . Ja siis Robert läheb nagu ära labalt ja siis terve saal tuleb püsti ja lahkub ka veel . see on see väike . mingi rahvaste rändamine hakkab pihta . Robert on meie liider . ongi niimoodi , et me tuleme siin Roberti pärast nagu , me ei taha kedagi teist . aga noh , see esmakord siis , ma ei mäleta palju sellest lavalolekust , et see , sest et see oli lihtsalt nii räige pinge , et mul oli blackout . Nagu ma mäletan , et ma ütlesin , et nagu tere , mu nimi on Kaur Tera  ja siis ma mäletan seda , kuidas ma lõpus ma tahtsin nagu nii väga crowdwork'i proovida sest et nagu ma olin näinud mingeid videosid , kuidas see Andrew Schulz teeb ja mingi siis ma olin nagu mingi räigelt lahe ju ja siis ma valisin nagu esireast selle tüübi , kes lihtsalt nagu oli nagu kõige seina ääres kuidagi mingi ülisuletud siis ma valisin nagu kogemata lihtsalt nagu paanikohus tema , siis ma olin nagu mingi jõu , mis tööd sa teed ta oli nagu mingi logistik , siis ma olin nagu , ma ei tea , mida see sõna tähendab ja siis ma olin nagu , et kas sa nagu teenid ise enda raha või siis ta oli nagu , jaa , siis ma olin nagu , mine perse , ma elan vanematega ja siis see oli kõik , aitäh , Kaur Tera kõlab päris naljakalt tegelikult kõlab jah aga no ma sain seda teha , sest et siis ma nägin reaalselt nagu 15 välja ka praegult nagu enam ei läheks veel nagu läbi see 15 paanikahoos nagu selles mõttes ükskord see oli ilmselt ka , sa olid ilmselt nagu natuke aega võib-olla juba teinud , aga mingi Potiku maik oli , kus sa nagu rääkisid mingit juttu nagu mingit , kas see on just mingit lugu või asja suht pikalt ja siis lõppu ütlesid , et vähemalt mul on Mata 4 ja siis ruum plahvatas mingi , kõik hakkasid naerma ma mäletan , et ma midagi sellist ütlesin , aga see oli midagi sellist , et punchline ei töötanud , aga siis nii-öelda selle nii-öelda biti lõpetuseks ma ütlesin , et vähemalt mul on Mata 4 sa tegid kunagi Margusega koos mingit biti asja ka ju , ma ei mäleta . Holy shit . mis asi see oli ? see video on mul olemas ka . nagu , see oli midagi illegaalset lihtsalt oota , mida te tegite Margusega lava ? ei nagu see oli nagu Ninjagot või ? Performance . Shit . ei selles suhtes , et see on ülikaval alaealiselt , lihtsalt võtad lava riista välja , you are all going to jail . samas see oleks päris hea bitt , nagu . ei oleks kindlasti . siis reeglid hea . see oli niimoodi , et teie olite suvetuuril , koorjad olid suvetuuril ja see oligi mingi 8 inimest oli line-up'is , midagi sellist , ülivähe , lihtsalt ükskõige mingi keset suve . ja Margus pakkus selle idee välja , et teeks nagu koos . ma ei näinud probleemi . kuniks ma läksin lavale It all started with that damn smile sest et mul oli isegi veel mingi , kuna Margusel oli mingi mingisugune Hawaii särk siis ma võtsin Tauri Einbergi Hawaii särgi ja tõmbasin enda särgile peale selle veel ja see oli olite Hawaii Brothers jah ? Me olime Hawaii Brothers ja siis põhimõtteliselt mida me tegime see ei olnud huumor see , ma ei tea , kas seda sai performance'iks nimetada ma ütleks , et see oli lihtsalt nagu reaalselt kaks crackhead'i nagu lava peal jauramas me roastisime koortüüpe nagu tegime nende nimed üle nalja ja siis mäletan , et Margus ütles niimoodi , et Mikael Meemo , pigem nagu Mikael Schmegma ja see oli nagu kogu bitt , see oli lihtsalt kogu bitt ja siis vahepeal ta oli nagu mingit , et mingit , et kas sa naerad või ja siis ta tuli laalt maha , läks mingi publiku inimese juurde ja mingi naera .
nagu täiesti nagu mingi lunatik lihtsalt. Ja siis ma olin nagu mingi seal lava peal mingi. Ja, see hetk, kui sa oled nagu kuriteos kogemata osaliseks läinud vaata ja tüüp nagu retsib kedagi ära ja sa oled nagu, see on ka minu valik. Ja ma tahan nii väga seda. Ma ei ole järgmine, ma loodan. Ja siis me tulime lavalt maha ja siis Margus ütles midagi, et kuule, vist ei läinud päris hästi, et peaks uuesti proovima. Ütlesin tale, ei. Nagu, ei, selles suhtes, et nagu see, nagu... Aga mulle meeldib, kuidas ta oli nagu, et see kogu kontseptsioon on seest mäda, aga äkki teiskorda on parem. Ei, nagu miks see nagu alguses tundus hea idee oli sellepärast, et nagu omavaheline riff või vahepeal olla nagu nii naljaks, et see on nagu mingi, me peame seda jagama. No põhimõtteliselt see on nagu kogu komöödia podcastide fucking formaat üldse, et meil on lõbus, äkki teistele meeldib ka, et meil on lõbus. Ja, aga see lava peal lihtsalt kahjuks ei tööta. Meie podcast tahab ainult harida. Jah. See on hariduspodcast. Hariduspodcast. Sponsored by Haridus. Mailis või ma ei tea, kes see head on seal praegu. Ma ei tea ka. Et jah, aga see oli ikka noh. See oli väga märk. Aga ma ikka mäletan, et algus oli selles suhtes, et nagu see algus tuli nagu hästi tugevalt mulle meeldis see, et sest et meiega kõik koos nagu, kes me alustasid ma ütlesin, ma olin nõhsus, mis nagu jääd need, kes sa jääd koos ma, see on nii harjumata, mul tavaliselt klapib peal, siis ma kuulen nagu kogu aeg hästi ja siis nii ma ei kuule, aga sorry aga siis lähest, et Zoomil on ainult üks auks ja auk ma saaks tegelikult rohkem anda, aga mulle meeldib, kui mul on siis on nagu tava vestlus, vaata, siis ongi naturaalsem. Jah, igast. Yeah. Selle oli veel see, et kui ükskõik oli nagu nii packed, et seal oli noh 18 koomikut, inimesed olid paarini, hingata ei saanud, liikuda ei saanud. Viimasel ajal on jälle ükskõik, et nii olnud. On või? Viimasel paar on olnud ikka sükkane. Ma ei saa ükskõik sena maike teha. Ja küsivad Tokki ukse pealt. No varsti sa saad näidata seda. 18 ei ole kaugel. No kaugel ei ole. Aga mida pilli ketasse see, et ma olin 15, ma tegin seal maike. Ja nüüd järsku nagu. Ja nad olid nagu, et noh 15, see on nagu koomiline lihtsalt. Ja midagi. Aga nüüd, kui sa näed vanem välja, ei mängi. No see oli küll koomiline. Nagu tõepärast, kui isegi ma vaatan mingi vanu videosi, siis pitid ole absoluutselt head. Aga miks need töötasid oli sellepärast, et pärast see oli 15 nagu. See oli tolles hetkes ta töötas. No jah, sellest nüüd sa ei saakski, kuna sa oled ise niivõrd palju arenenud, siis su materjal peab ka sinuga kaasa tulema, eks ole, et noh, tolle ajast. Jah, põhimõtteliselt. Aga ikka need Lasnamäe, Velkafe, Maigid, kus oli mingi neli inimest, oli publikus. Kui sa Velkafe sul nagu bit landis, sa teadsid, et ma võin sellega tuurima minna. Aga seal oli vahepeal palju rahvast ka. Ja jah, Velkafe oli, ma ei tea, see oli reedeti, see oli lõbus nagu. See oli oma ette ja fun. Aga jah, aga minu kõige haigem bomb oli üks kõiges. See oli nüüd, et 3,5 minti. Täielik fucking sita sõjamine. Nagu otse taldrikult, noh, soola peale pipart ka. Ma päris jääb siis. Ja reaalselt, et ma tulin maha. Mage sit on kindlasti hull. Ma olen üpris kindel. Sit on ju mage. Soola ka peale, ma sit olen. Ja ma tulin maha ja ma lihtsalt magasin halvasti ja järgmine päev, nagu ma hommikul kooli sõitsin bussiga. Lihts nutune ja. Ma mõtlesin, et ma ei tee enam. Nagu see oli lihtsalt nii kohutav, et ma mõtlesin, et ma ei tee enam. Ja siis ma sain aru, et mida ma jään. Tehti ju komediga ole, nagu miks ma olen halven. See oligi minu motivatsioon. Ja komedi kaala suutis seda aidata noore koomikus vaatud, võiks ikka palju hullem. Ei no, mul oli vähemalt 3,5, mitte mingi 17 minti nagu.
mingid pooleteist tuhande inimese ees , seal nii palju ei ole , aga sa ei küsinud piletit vähemalt , vaata . jah , täpselt . ja ma tulin ise kohe maha . sa said aru ? ma sain kohe aru . sa said aru ? valetan , veel hullem pomm on olnud , selline esineb ja pomm . aga nagu eriti ränk oli niimoodi , et Kennis suvel ma ütlesin veel sõbrale ka Teiterile ütlesin ei Tartus kõik töötab , Tartus on alati hea sest et ma olin teinud neli korda Tartus alati ülinais nagu parimad setid tulen maha full noh ekstaas ja ei no Tartu on kindlasti selline , kus on nagu on raskem pommida , sest seal on nagu rahvas on nagu väga hot alati on nagu on noh ruumid on suht täis ka , sest seal toimib harvemini lihtsalt ka seda . Aga see oli niimoodi , et nagu 8 minti mul läks kõik sassi nagu ma unustasin kella käima panna keegi ei välgutanud , seega ma ei saanud üldse midagi aru ja see oli lihtsalt , et kus sa hakkad ketrama mingisugust täiesti mingit jura . sa oled omas põrgus lihtsalt . ja omas põrgus ja see oligi mingi 8 minti , kuni lõpuks Tambet oli host , Tambet tuli lavale , ei öelnud mulle midagi , ma lihtsalt nagu üks hetk nagu näen , et mingi käsi tuleb mu kõrvalt ja võtab mikri ära . ja siis ma veel nagu , siis ma olin nagu . ta õppis parimalt , ma võin öelda . aga siis ma nagu ühte asja ma mäletasin , mida on terve aeg jauratud veel peale ja söögi ette , söögi alla . Commit to the bit . ja ma võtsin selle mikri , hakkasin tagasi võtma . sest et lõpus ma lihtsalt karjusin , mingi kool on nõrkade väär . ja siis ma veel mingi , noh , läksin laad maha , näitasin fucking üle . nagu , ma ei ole üldse uhke selle üle , aga ma pidin seda tegema ja ma saan siiamaani Teiteri käest puid , et Tartus kõik töötab nagu . samas võib-olla publikus mõne inimese elu sa muutsid . võib-olla see . Läksid kohe kooli pooleli . niuke rebel anarhism , no täitsa pers . ei , sest see on minu taktika ka , et ma tulen lavale , kui sul on aeg üle . vaata siis , kui sa veel aktiivsemalt tegid , siis ma ei host inud nii palju . jälle , vahepeal mul oli väike host imise paus suurem  ja siis aga vanasti ma olen seda ise teinud , seda , et ma olen lavale tulnud , siis ma olen niimoodi , et kui 5 minutit täis saab , siis ma olen sul köögitan sul lava ees või tulen lava ette . Kuuega ma noh , nagu niimoodi , et sina näed , aga kogu publik veel ei näe . ja siis kui 6. minut on täis , siis ma tulen , kas kui on ees reas vaba koht , ma tulen istun sulle ette ritta , et sa näeksid , eks ole , ja noh , 8. minutil ma olen sinuga koos seal ja võtan sul mikrofoni ära  et jah , aga noh , selles suhtes see oli väga veider kogemus ja noh , sul ongi see , et sa tulid alati , oligi siis mingi 4:30-5 peal tulid kükitama , see on lihtne , see on alati töötab , ei lähe sassi . aga nagu sa tead , et oh shit , kui ma veel minuti teen , siis Karl on minuga laval , vaata , et sul tõmbab eeblit maha lihtsalt  olen seda teinud ka , olen pidanud ja ei ole aru saadud , on mikrofon ära pandud ja proovitud karjuda , siis ma olen lavalt nagu on , ega see kaakas oli surnud . aga see pole see , et sa tuled nagu noh , nagu ma ei tea , selja tagant kuskil , lased nööridega laest alla selja tagant . seal see probleem oligi , et nagu kuna see nagu üleval Kennis on nagu spotid on nii tugevad , et sa näed ainult esirida kui sedagi ja külje pealt ei näe üldse mitte midagi . ja siis , ja ma nagu noh , sa paanikaost sa ei tunneta ka , kui keegi tuleb sulle külje peale , aga see võis nagu publikust , see võis nagu väga selline , et noh , aitäh , moment on oli ka aeg . päästeti nagu jah . Tambet oli mingi 5 minutit olnud su kõrval , mingi vabandust . ta oli viisakas ka . ei no mulle öeldi , et ma tegin 8 , äkki ma tegin 15 , ma ei tea . Nad ei julgenud sulle nagu seda breikit , et ai , sa pommisid 15 minutit . see on alati naljakas , kui keegi tuleb maha , küsib , noh , kas ma pidin 7 tegema , kas läks üle ka , Sander on mingi 23 . see oli Otepääl , kui Klaus pidi tegema , oli tal oli vist 8-minutiline sett oli onju , või oli isegi 7 oligi ja midagi , ja siis kui ta tegi mingi noh ,
full 14:20, ma ei mäleta, oligi vist, see oli vist 23 või midagi niimoodi, aga no see oli ka full bomb, vaata, noh, ta oli nagu täiesti, ma ei tea, ta ei olnud tema päev, on ju, ja siis tuli tagasi ja lihtsalt, noh, sa näed, kuidas Sander on juba seal, tule maha, ja siis Klaus on, oi, kõik cool, jah, ta isegi ei küsida, Sander on nagu lihtsalt, valmis seal ründama. Tõusab lendu. Ja pärast seda, noh, see on nüüd meem. Et on vahepeal, mõni läheb nii üle aja, et see on nagu meem. Ja selles mõttes. Aga jah, võibolla sa tegid oma komedikaalat seal. Sa ei tea. Võin öelda küll nagu. Ma võtan omaks selle nagu. 15 minti. Täielik. Ei noh. Ma isegi nagu, need pitid nagu olid töötanud kõik Tallinnas. Aga noh, see on nii haige nagu komedi üldse nagu ja nõnda live esinemine, see on nii nagu mindseti asi. Ja kui ma noh, 2.5 tundi olen teid teile rääkinud, ei mees, kõik töötab. Kõik töötab. No siis karta on, et ma pommin. See oli sama laeva. Üli enesing. See oli nagu enesel haua kaevame. Kunagi ei saa surma. Need tüübid seal relvadega, kes ootavad, kui nimelt hauda kaev. Nad ei tapa minna, noh. Ja nüüd sul on endal podcast, jah? Mis räägime podcastist natuke kuulajatele ka, äkki nad otsivad ka midagi. Siis külapood vahepeal siin ei tule mingi nädal aega välja, siis mul on noh, kõik peresest. Vaja ajaliselt lihtsalt. Ma olin haige ja mul ei ka nädal vahele. Aga see oli minu esimene nende vahenädal. Mul oli vahepeal mingi 4 kuud vist. Ja no see oli siis, kui nagu originaal see ära lõppes Sandri ja Miikeliga ja enne kui Ardo tuli nagu, siis oli vaata väike periood, kus see nagu ei toiminud, kus ma nagu oli paus, siis ma võtsin nagu jälle tagasi. Kas sul oli mingi see ka, et mingi kuulek kirjutasid, et vai, et nagu, kus osa on? Ei, seda ei ole. Minu kaski küsite ka. Ma nagu... Nad teavad juba. Et vahepeal on paus. Tule nagu uuvarjutus. Ei olnud, aga noh, ma nagu eeldasin, et elu sees ei ole, sest et nagu miks peaks. Noh, mul nagu statid ei ole veel seal maal, et see nagu oleks üldse võimalik. Aga let's pump those numbers up. Räägi oma, mis su podcasti nimi on. Meil oled praegu platformil, et sa võid saada siit, noh, meie 15 kuule hulgast. 7 lausa. Jah. Mul on umbes sama. 3/2 kauriga. Ja see on nagu kõik episoodid. Mitte ükski pole 45 minti. Ma vaatasin jah, et nagu... Et see on lihtsalt nimi. Aga see on vähem või kauem pigem? See on pigem kauem. Ikka kauem. See on alati kauem. Jah. Aga nagu... Ma ei tea, 3/2 kauriga, see on lihtsalt nagu... Sa kuulsid 3.5, noh, 2.5 aju tähendab, tahtsid jälle nagu teema. Seal on see K ja K, mis kõlab hästi, vaata, nagu on 2 sõna, mis algavad sama tähega, nagu meelde jääb. Tugev nimi. Aga kuigi alguses oli küll plaan, et teen 45 minti. Kui ma tegin esimese episode ära, ma sain aru, et see pole võimalik. Noh, ma ei tee tele ega raadiot, nagu, et kui on, siis räägid, nagu. Ja enamasti räägin muusikast ja mingi kultuurist, kunstist üleüldiselt nagu. Külalised käivad, aga kuidas ma seda üldse alustasin, oli siis koolis uurimispraktilise tööraames. Teil seda polnud. Nii et jah, ma tean, et teie generatsioonil seda polnud. Aga see on nagu põhimõtteliselt asi, mis sa pead tegema. Kuulisid kõesti. Teie generatsioonil. Tui. Ei, see on nagu blessing, et teil ei olnud seda, sest see on nii räige mingisugune kuiva teksti kirjutamine lihtsalt. No uurimistöö. Ja või siis praktiline. Ja siis ma otsustasin... Meil oli AIDS-i pandeemia, aga rääkida. See on umbes sama. Umbes. See oleneb kiimselt, kus koolis sa käisid, aga me Karliga ei käinud kumbki vist sellises koolis, kus nagu eeldati, et inimeste tulevik on midagi väga muud kui vangla. Ei, see on kohustuslik nüüd. Mul oli... Jah, see on igas koolis. See on niimoodi, et 8. klassis sul on loovtöö ja siis 11. klassis kümnaasiumis on sul uurimispraktiline töö.
ma olen mõelnud küll , et nagu sai õigel ajal nagu ära lõpetatud see asi , et kohe hakkas mingeid asju juurde tulema . siis ma mõtlengi , ma vahepeal annan gümnaasiumi õpilastele mingeid intervjuusid , kes ongi , et noh , mul on uurimustöö stand-up'i kohta , tahaks ja niimoodi , ja siis nagu ma räägin nendega ikka , kui keegi tahab , kui kellelgi vaja on , siis ma hea meelega räägin ja vastan , et võtke ühendust , kui tahate oma koolitöö kiiresti . see on rabarber ja maasikas . ma ei tea . see on põnev . see on nagu magus , aga nagu fake magus ah, . biotiini maitse . biotiin . ei tea , kui kellelgi on vaja oma need uurimispraktikad , tahate stand-up'i kohta teha , siis andke teada , et ma juba tean , mida te küsite ja mida vastate . mul on juba nagu . nii et kuidas sina siis enda nalju kirjutad ? et podcast'induse kohta ja selliste kohta olen ka nagu teinud , et kuidas sellega on , et . Hit me up . kõik hitige Karli appi . mitte kõik . siis , kui teil on reaalselt nagu kooli jaoks vaja see projekt ära teha , niisama ei ole vaja nagu . jah , kui nagu mitu inimest korraga tahab , siis Karl lihtsalt võtab selle , kes raha maksab talle . ei , siis me teeme grupp sessioni . nii , kõik koos . valitud . aga jah , ja siis alustasin selle raames , ma töötasin suve lõpus ja sügise alguses ühel lavastusel tehnikuna , helivalgustehnikuna lavastus Pikad sammud , viimased etendused üleüldse maailmas võib-olla on siis maikuus , piletid Piletilevis , väike promo . väga aus . Ja siis ma tegingi lihtsalt kokkuvõtva nii-öelda mingisuguse seeria , see oli mingisugune 7 või 6-7 episoodi kus tegingi lihtsalt terve nagu cast'iga koos lavastaja , kõik näitlejad ja nii-öelda see tehnilised poole inimesed ja ma tegin noh , Shure mikritega , SM58-tega . väga normaalne teha , me tegime tükk aega nendega , nii et see on , need on väga head võrdselt ajal mikrid . ei , see on nice ja samamoodi H6-ga salvestasin ja siis aga ma kandsin kaasas ka nagu neid laua peal olevaid nagu tripode ja siis kogu see kott spordikott mis ma pidin siis Mustamäelt Toompeale viima kaalus mingi selline 30-40 kilo ja siis see oli päris mul on kott seal nurgas , kus on statsionaarselt alati kaks Shure mikrit 40 meetrit kaablit kaasas ja 40 meetrit need kaks 20-meetrilist kaablirulli ja see on alati kaasas igaks juhuks noh jah põhimõtteliselt küll et jah ja siis tegin selle ära ja siis sain head tagasisidet lihtsalt et joo et nagu nice kas sa teed veel seda või nagu et kas ma teen seda veel sest et see on suht ikkagi nagu commit imine teha mingit podcast'i ja teha seda nagu järjepidevalt jah et see on siin kindlasti rohkem tööd kui ma arvasin see on põhjus miks ma siiamaani ei ole Patreoni meelde teinud külapoele sellepärast et ma ei saa nagu commit ida 100% oma ajast alati et seda teha et gotta pay the bills siiamaani mul nagu mingi episood noh oleneb episoodist aga läheb noh ütleme keskele mingi 50 € episood vaata on kulu onju et kui ma mõtlen noh oleneb eks ole episoodist et noh need joogid asjad onju mis lauale lähevad noh kontoriüürid tehnika peale upload imise kõik sellised asjad keskeltläbi läheb umbes ma pakun mingi 50 € on episood ikka jah et on ka selliseid kus ma näiteks kui me tegime kostüümide rendi siis kostüümid olid sott vaata onju et noh et see on siukene et noh see intro kord... oli väga hea jah see oli näitlemine vaata see oli hea näitlemine see oli hea näitlemine see oli hea näitleja meisterlikkus aga jah ja siis selle pärast olid kõik kõrvad rohelist täis olid vä voolas tal sest rohelised olid järjest terve selle sprei kahe selle pähe mõtled siis voolas kõrvadesse ja ninna ja igal pool see läks kõrva kaudu aiu vaata ja seal söövitas mingeid amüktalaid vaata sellepärast ta tegi pluss me olime noh kõik üliuimased sest seal oli kirjas et tehke hästi ventileeritud toas me tegime siin aken oli kogu aeg kinni seal olid purgi tühjaks ja me istusime pärast seda lihtsalt kostüümide sigistasime maskid peas vaata siin veel nagu et ülihea kopsus kasvab midagi tõenäoliselt kõva
et jah , ja siis uuest aastast , ehk siis nii-öelda sellest aastast alustasin jaanuari , ei ma alustasin salvestamist , ma , sest et noh , seda ma tean , see , et salvestada ette ja palju ette ja ma hakkasin ette salvestama pärast jõule ja esimene episood läkski alles jaanuari , ma ei tea , alguses kunagi , mingi 8. äkki , midagi sellist . Hakkasin lindistama pärast jõule . Nojah . 8. jaanuar . umbes jah . no tead , millal jõulud on , jah ? jah . ja ma salvestasin mingi mingi iga päev tegid . mingi üle päeva salvestasin . aa , okei , okei , siis ma mõtlesin , et sa tegid mingisugune , aa , ja ma tegin 28. episoodi ja siis 10 päeva hiljem panin ülesse . aa , ei ma salvestasin mingi 8 episoodi . aa , okei , see on teine , see on hea , ma siis mõtlesin , et ma tegin ühe episoodi pärast jõule . ja siis ma teadsin , et kohe ei tohi üles upload ida ja ma ootasin 10 päeva . ei , ma panin ikka hullu okay. . ma tegin , mul on olnud ka 2 korda niimoodi , kus mul on nagu 2 salvestust sama õhtul , mis on olnud noh , omaette nii-öelda väljakutse . me oleme ka teinud külapoes neid 2-tunnised episoodi , üks siis jutti niimoodi , et see on veits rets . no see on tõesti , noh , mul on tunnised umbes . et see on siuke , noh , pikkusest ka mõtlesin , et see on suht nagu optimaalne nagu pikkus , mida nii-öelda , mida rääkida , mida kuulata ka , et aga noh , selles suhtes , et iga episoodiga selle , ma õpin nagu selle progressi käigus ja siis noh , ongi , et kuidas , no sest see on ikkagi noh , intervjuu . ja et kuidas siis nagu arendada teemat mingisugusesse suunda , kuidas nagu haarata kinni mingitest asjadest , mis enne öeldi , kuidas need nagu mingi meeles hoida , et see on nagu see on kindlasti palju rohkem tööd , kui ma arvasin , et see on . aga . on jah , et see peab ju olema , sest pluss suur osa on , sa tahad nagu vahele ka ise asju öelda , aga minu jaoks kõige raskem on ka alati nagu , tegelikult on kõige raskem alati lasta nagu külalisel rääkida , sest ma tahan ise nii palju öelda . aa , sa lihtsalt Daniel Weinberg siit kõik külalised või ? Ma ei tee seda , ma suudan ennast tagasi hoida , aga kas see tähendab , et oksendad ja kused samal ajal külalisele peal ei , lihtsalt ma kuulasin seda Märt Avandi episoodi ja mul oli piinlik nagu . jah , no ma ei ole kuulnud . Nagu, võib-olla see oli pingest lihtsalt , siukest väiksest lavahirmust nii-öelda , et autoriteet . Et jah , aga ja siis tegin neid hästi palju ette ja lihtsalt hakkasin laadima ja siis ma tegin ka intro ise , mis on siuke mingi , ma ei tea , mis see mingi 30 sekundit äkki midagi sellist . ka külapoo intro on minu tehtud , kui ei ole aru saanud . ma tean , et see on . külapood on sinu sees , sinu kõrva augu sees . mul on uus intro ka , mul on tegelikult 2 uut intro varianti , aga ma ei ole neid , ma ei , see on nagu kõigega mu elus , mul on nagu mingisugune 75% tööst tehtud ja siis viimane 25% ma lihtsalt ei leia seda aega , et nagu commit ida , et see lõpuni teha . et ma jõuan tavaliselt mingis ühes istumises 75% mingist asjast ära teha . ja okay. siis , ja siis mul on järgmine nagu istumine , kus ma teen juba mingit uut asja . et see on jah , et ma pean jännes kokku võtma ja selle ka ära tegema mõistlik oleks ja siis mul on veel ka nii-öelda alguses ma tegin niimoodi , et ma nagu lugesin ise intro sisse , mis oli nagu no, väga see raske yeah, võtta see kokku mingi lühikesse aega ja siis mul on sinna taha ka nagu enda beat tehtud selle beat'i ma tegin ise nii-öelda see nii-öelda intro , aga siis nii-öelda theme song nii-öelda , selle ma tegin koos 2 sõbra Sandri ja Hansuga , shoutout ja siis ma sain aru , et ma ei viitsi nagu lugeda seda sisse , see on nagu täiesti nagu ebavajalik ma ei oska kirjeldusi absoluutselt kirjutada , see on nii raske lihtsalt nagu , ma ei tea , miks see on raske . ei , ta ei ole , sest ma ise ka , ma kuulan ju episoodi läbi ja siis peale seda ma pean nagu selle kirjelduse panema paika , ma ise ka mõtlen , et okei , mis on see , mida , sest ma nagu eriti külapoest tihtipeale käivad mingid väga paljud erinevad teemad läbi ja niimoodi ja siis on see , et okei , mis on need , mis ma highlight in siin praegu , mis on nagu see , et ega ma proovin lihtsalt teha seda , et midagi nagu lõbusalt kõlaks , et nagu no hukki on vaja , sul ongi kirjeldus , peab hukk olema sees , et sa nagu , et okei , see tundub piisavalt huvitav . nojah , mul on nagu see , et ka oleneb nagu külaliselt , et nagu kui hästi nagu me läbi saame , et mul käis näiteks räppar Sam , võib-olla teate ,
kellega siis tegime... Mõista. Mõista, jah. Mul lemmik Sammi laul. Ja siis ta lasi näiteks snippetit ühest mingist unreleased loost. Ja siis ma kirjutasin ka midagi sinna kirjeldus, et mingi Sam ja tema mingi väga seksikas hääl ja mingi midagi sellist. Aga noh, ma ei saa seda kirjutada Robert Linnale. Mm-hmm. Et mingi Robert Linna oma lõbusate lugudega nagu. Et, Robert Linna oma pungitsevate rinnalihaste ja Adonise näo ja hiigel suure riista. Et ma seda ei saaks kirjutada. Paned lihtsalt need ilastavad emotikonid sinna peal. Robert Linna. Aga kuidas sa, mille järgi sa nagu üldse kutsud külalisi? Kes tunduvad huvitavad või et kes ma tean, et on huvitavad. Või siis, kui sa oled midagi teinud. Sul on tulnud mingi projekt välja, sul on tulnud ka siis mingi, ma ei tea, album, EP, single. Fakt noos, mul ei ole veel kirjanike käinud, aga kui sul on mingi raamat välja tulnud, siis nagu jumala eest nagu, et midagi sellist. Või siis film. Mul on käid siis Oskar Lehma ja Mikk Mägi, kes nõnda vaname filmi autorid. Ja Meel Paljale ja Urmet Piiling, kes on siis uue Eesti mängufilmi Kiik Kirves ja igavese armastuse puu autorid. Siis nagu noh, et mingisugused sellist teemat, aga nagu mis ma nagu sain kohe aru, et miks on nagu miks seda lõbus veel teha nagu podcasti ja sellist formaati on see, et sa saad nii palju mingisugust nagu mingit secret teel infi. Nagu, et ma sain Eigu albumit sain enne kuulata, kui see välja tuli. Raul Ojamaa EP-t sain enne kuulata, kui see välja tuli. Kiiku ja Kirvest nägin enne seda, kui see kinodesse tuli. Et nagu kogu saab nagu midagi. Selleks sa teeki, sa podcastis saaks midagi. Selleks, et saaksin nagu jagada seda. Ei, no see on lihtsalt nagu boonus. See on sikkert nagu tore, et nagu sa saadki, nagu sul on see võimalus, et küsida ja kutsuda. Ja inimestel on ilmselt hea meel nagu tulla ka, on ju, et nagu... Ma loodan. Tundes huvik, et sa saad nagu rääkida oma asjast. Ja ma tea, kuidas... Ma eeldan, et see on veits nagu see, et on ju see... Noh, teed mõne inimesega, siis sa saad sealt mingid kontakte juurde ja niimoodi või sul on nagu... noh, kui palju on nagu see, et sul on juba mingi nagu sõpruskonna või tutvuskonna kaudu mingi nagu, et sa tead nagu võibolla kaudselt teda või siis sa täiesti nagu noh, nullist mingi külmalt nii-öelda kirjutad, et hei, olen Kaur, teen podcasti, et kas tahad tulla? Seda on rohkem ikka, sest et minu üllatuseks, noh, näitena siis Robert Linna on äkki vist 39, ma arvan, et on mingi 29, eks siis nagu lihtsalt ongi vanuste vahed on juba nii suured, et nagu ühistutused ei olegi nagu väga okei, okay, noh, meil ja Urmet on meiega oli vilistlased, siis Sam samuti vilistlane, pluss nagu temaga ma olen mingitel hängidel olnud, Eik on ka nagu tuttav, aga siis ongi enamus ikkagi on see, et nagu täiesti nagu võõras inimene põhimõtteliselt. Aga see ongi nagu, see on nagu veel nagu see on nagu raskem muidugi, et nagu võõra inimesega alustada mingit täiesti nullist ja siis veel mingit teemat teha nagu, et sa ei tea, nagu see on alati siin kämbel, sa ei tea, kuidas te klapite, kas te klapite, nagu milline huumor tal on ja siis, aga noh, see ongi see nagu, et mida ma nüüd arendan kogu aeg. Jah, kui palju sa researchi teed, kui sa kutsud külalise, huvi pärast lihtsalt? Nagu, ma teen nii palju, kui on nagu kohe kätte saadav. Et ma ei lähe nagu süvitsi kuskile netti, ma ei jaksa nagu lugeda mingisuguseid pikki artikleid, aga nagu ma tean, mida sa teed ja kes sa oled enam-vähem, sest et siis nagu see on juba nagu öeldud asi, pluss need on juba kellegi teise poolt küsitud küsimused. Jah, täpselt. See on ka, mis mina leian, on see, et mina lähen nii kaugele, et kõik, mis on paywalli taga, seda ma ei tee. Aga mis on nagu tasuta saadaval, selle ma loen läbi puhtalt selleks, et ma saaksin aru, et mis on need asjad, mida on juba küsitud. Kas on seal mingi intervjuus vaatan, tuleb kindlasti mingi küsimus, kus see on see, et oh, see, no, sa tunne, kuidas see intervjueeritane juba... No okei, okay, vastame siis uuesti sellele küsimusele. Seda tahad kindlasti vältida, et seda sama küsimust küsida, mis kõik on küsinud juba.
nojah , aga nagu pigem jaa , aga nagu mul päris vist selliseid inimesi nagu pole otseselt olnud , kes on nagu noh , sest et tavaliselt need need nagu olukorrad on siis nii-öelda nii-öelda nagu mingitel megastaaridel või nii-öelda mingi niši kuulsustel , kes ongi mingi ühe asjaga ainult kuulsad ja siis seda ühte asja ainult küsitaksegi . Aga näiteks , kes mul veel on käinud , kui tuli film Soo välja , siis käis Hanna Laavik , kes on ka siis meie kooli vilistlane , et no kooli kaudu saab ikka mingeid inimesi . Et ja siis miks minu oma kõik vangis on? Miks te minu peale ei mõelnud? Kõik läksid kuskile lihtsalt nagu kas süstla otsa või läksid kuhugi, ma ei tea, surid ära või siis nagu vangis või kuskil Soomes vangis. Minu peale mõelnud mitte keegi koolis. Meil on mingi Olav Suuder oli vist vilistlane on ju, aga ta on kiilakas nüüd. Sorry, nii et no. Kes sulle käis? Vangla podcast, peab vangla podcasti tegema. ja, selle, mis juhtus? See on pleksi klasi taga. ja alati, see telefoniga räägime. see ongi video, lihtsalt ongi mingi Prison Breaki mingisugune stseen. aga Franz Malmsteini numbri sain enda vennalt näiteks. Okay. Sest nad on koos teinud mingisugused filmi asju, ma ei tea isegi. Kas nad käisid koos koodis? Ei. Okei, see üldse ei ole kibestunud vanamees praegu. et jah. Kuidas see oli, kas helistasid Franz Malmsteinile või saatsid sõnumi? Ma saatsin talle sõnumi, sest et see oli niimoodi... See vist viisakam on, jah? Ei, see oli niimoodi tegelikult, et... Öösel helistab. Franz. Ma olen Kaur. Podcasti tahad tulla? Mis päev sulle sobiks? Ma imestan, kui Franz, nii kaua seal olnud juba. Kas sa oled seal veel? Ära pane ära. Ma olen Kaur, ma tahan, et sa tuleks mu podcasti. Homme sobib ja. Niimoodi kutsuda. Ja. Ma tean, kuhu see pitt läks. Ma olin liiga hetk, ma komitisin pitt. Kui ta selle peale ära ei pane, siis sa tead, et ta on nagu downfall. Yeah. siis teil nagu klapivad. Teie energiat klapivad. Ja, aga tema... Franz vastab. Homme, jah, tulen. Ma ei tea, miks ma läksin tema. Ma ei tea, mis karakter see. Jah, tulen muidugi, miks ma ei peaks olema. et, aga ei, see oli niimoodi, et ma olin taaskord, olin Nooku baaris teed joomas. Reaalne asi, võite küsida ükskõik, millised töötajalt, ma olen tüüp, kes käib seal teed joomas. Roibose teed. Alati ma sa oled alati kuulides kohtades. Ja, ma lähen, löön jalaga Nooku ukse lahti, et Kaur käib siin teed joomas, jah? Või käin sinu, ei, ma, oh, ei, ma teen seda vanakooli, seda diploma, mida kus mõelda. Kus mu poeg on, käib siin joomas, jah? Käib jah, näitan pilti, ma tean, et ta käib siin joomas, ta on, et ei, ta on joo vainult teed. Jah, tean küll, mis see noorte tees. Roibos, noh, roibos, jah. Sa on mingi narks. see tuleb seal purist, jah. Meie ajal oli kummel, kurat. Moodne mingi LGBT asi. Roibos, kurat. Jah. Roibos pluss, või? Roibos pluss. Roibos. Roibos. ja istusin seal, olin mingi paari tüübiga ja siis Franz tuli ka lauda, kus ka ühe tuttava. Kaur. aga ma olin talle... See on, ma see on Mait Malmsten. see on Mait Malmsten. Või Mait. Kaur, luu, tere mina olen. ma ei, lõpet ära. Las ma räägin oma lugu. Sorry. ja siis ma ütlesin talle, et... Ma olin talle varasemalt nagu instas kirjutanud, teeminud. Siis ma ütlesin talle, et kurret, mis teema on, miks sa ei vasta mulle? Siis ta oli ülisegaduses. No muidugi, ta ei loe enda teeme.
miks ta peaks, kui mingi tüüp talle kirjutab. Täpselt. et nagu mina tüübi, nagu teine tüüp mulle teeb midagi nagu sõna. On üks tüüp on, kes reaalselt nagu on tahtnud nagu podcasti tulla nagu üli palju. Ta oli üks mu tuttav. Ma name dropin ta, Martis on ta nimi. Ta on lihtsalt maadleja ja tõstja või midagi sellist. Ma ei tea, tal on mingisugune vajadus, et ta tahab väga tulla. Aga ma ütlen talle, et varsti tuled. Martis, varsti tuled. Serviil, kõlab podcastis. ja siis... siis ta oli nagu mingit, et ta nagu, noh, Francis on nagu üldse aru, et nagu, mis siis see, nagu ei, et nagu, kes sa oled? ja siis mõtlesin, et ma olen nagu kaur tõra ja siis teine tüüp, kellega nagu koost tulid, oli nagu, et Ralf on ta vend. Ja siis Francis reaalselt nagu tõusis püsti, et issand jumal vabandust, kus ma kammel, surus kätte, ta tõesti, Ralf vend, jaa, nii meeldib tutvuda sinuga. See on nagu mingi risti isa värk, ma ei teadnud, et sa Corleone perest suudleb su sõrmust. Kus juures vahepeal tõesti nagu joppab niimoodi, et kuna noh, me ei ole vennaga absoluutselt sarnased, ei iseloomult, ei välimuselt, ei midagi, on isegi nagu küsitud, et kui on nagu välja tulnud, et ta mu vend, siis on andnud mingit, mõtlesin, et nagu mingit sugulased või midagi. No tehniliselt. No tehniliselt, sul on õigus, aga nagu, või siis on see, et mingi lelle poeg või midagi. Või siis, et lihtsalt sama nimi. No jah. Nagu pere nimi. Võt nagu, noh, ja siis ta oligi nagu mingit, et taad mingi, jaa, mingi muidugi, et nagu lihtsalt sorry, ma ei nagu ei loe. Ja siis ma olin nagu, et tavait nagu, noh, Ralf juba lubas mulle su numbri anda, et lihtsalt nagu kas oleksid huvitatud. Jaa, ikka. Ja siis ma kirjutasin talle sõrumitesse. Ning selle episoodiga juhtus väga äpardus postis. Põhimõtteliselt ma lihtsalt vaatasin enda SD-kaarti üle ja ma vaatasin kuupäeva valesti. Ja ma kustutasin selle episoodi ära. Samuti ma kustutasin ka Joonas FK episoodi ära. Ja samuti ma kustutasin ka äkki, keegi oli seal veel pundis. Äkki mingi... see on minu horror story, mida sa räägid. Ma märkan külma higiga üles ja sellega ma olen nagu midagi vale ära kustutanud. Mul hiljuti just eelmine episood nagu SD-kaardi peal korrupeerus ära nagu video. On ju, ja mina ei tea, mis sätted tusi sellega teevad ja siis nüüd mul on see, noh, täis hirm, et kuidas sees ellu jääb, mis me praegu teeme. Loodame. Ja. Aga kirjutasin siis enda juhendajale, nädu, selle praktilisele juhendajale koolist ja siis... jah, see on kooli pärast tegisid asja. ja ta on, ta räägi iti vend, ma ei tea, proge... mida iganes, teeb kõike. Ja ma olin nagu kuulas juhu käsi on perses. Ja siis ta oli nagu, et okei, okay, proovin nagu seda linki, no mingi recovery link, ma olin nagu maksab. Siis ta oli nagu okei, okay, ma saan sul ühe asja veel. Saats mulle mingi asja. Panin tööle. Ekraan läks mustaks ja tuli need rohelised tähed. Ja ma olin nagu perses, nüüd ongi läinud, kõik on läinud. Ja siis tuligi nagu, siis läks tagasi nagu nagu desktopi peale. Korra oli nagu kinni, siis hüppas mingisugune asi lahti, mingi aken, kus oli mingi recovery here. Ja siis ta oli nagu võetu sinna nupule. Ja siis ma võetsin sinna nupule. Ja siis ma ei tea, kust persest see kuredi masin selle välja tõmbas need failid, aga kõik failid tulid tagasi. Ja Fransu fail oli ainuke, millel oli lõpust 15 minti sahin. Okay. Ja see oli 15 riffi minti. Ja nagu hard riff, niimoodi, et ta laulis Leonard Cohenit lõpus. Jeez. Ja see oli nagu, see oli hard hit. See oli nagu see väga nagu hard hit. Raske jah, vaata, kui nagu sünnib midagi nii hetkes, vaata. See on see maagia ja siis sa oled, kuule. Ei, algus. Rans! Kas sa seda Cohen'i laulu mäletad? Minu mõte näete, ma vaatan kogu aeg, kui ma vaatan kaamera poole, ma vaatan, et punane tulukene üleval rekk on käimas. Ma vaatan kogu aeg vasakule, kas mul ikka rekordib. Ma olen nagu täiesti paranoiline sellega, sest mul on juhtunud 1-2 korda seda, kus ei ole nagu korralikult rekordinud.
siis ma kogu aeg lihtsalt vaatan. Ja oligi nagu läinud. Oli jah, lihtsalt 15-20 minti läinud. Aga enne seda ma juba jõudsin talle paani lihtsalt kirjutada, et kuule, nüüd on nagu läinud, et nagu saad uuesti salestada. Ja siis ta oli natuke, ta lihtsalt me ei tea, ta oli koolis, ta ei vasta mul mingi päevatsas, aga õhtuks ma juba sain nagu korda selles, mitte et kuule, et nagu nüüd on korras juba. Aga lihtsalt nagu see paanika, see kuidas sa nagu ajad seda kõike mingi, proovid mingit faile ja loodad, et arvuti kuradi plahvatuks nagu. Ja lihtsalt, noh, ma ei tea, kuidas see töötab, ma pole IT end, aga noh, kuskilt need tulid tagasi. X nimedega, korraks oli mingi täiesti vale formaat, topelt failid ja siis oli veel ka mingisugune, iga faili kohta oli mingi toksi kuradi fail ka veel. Ma ei tea, mida see tähendab, ma neid ei puutunud. Igaks juhuks on alles, ma ei tea, mis võib juhtuda. ja siis ma olin lihtsalt nagu mingi näeme, nagu... elu sees nagu ei tohiks enam nagu uuesti sellist nagu mingit näpukat teha. Vaata, mis nagu podcastimine inimesega teeb, nad. Kas see on nagu kõike seda väärt, vaata, seda närvipinget ja kõik. Ja ma olen kogu aeg see punane tulukene, kus on. Nagu. No mul on see, et ma loodan, et keegi ei läheks kaabli vastu. Ja siis vahepeal on see, kui inimestel pole klappe peas, sest full, noh, mingi... Ah jah, lihtsalt, jah. Täiesti mingi, noh, nii sama mingi lihtsalt mingi taavad asju. Noh, ma vahepeal ise, mul on klapid peas ja ma ikka teen mingisugune, noh, helisid endal. Oi, kõige raskem on Ariga. Ma ütlen, noh, see Ari kogu. Ah jah, need videod ka mingi snippet oli, mis ei kaugus jälle Patreon, mul nii palju raha ei ole. Ja siis, no mul on see, et ma pean valima, kas ma olen tõsiselt Patreon või on all kohvi. Jah, ma saan aru. Kui ma jään kohvi, ma saan lugeda, ma ei ole lugeja, ma nagu loen üht, ma olen nii aeglane lugeja, et mul kulub nagu viie lehekülje lugemiseks mingisugune 40 minti. Ja see on nagu mingi mitte isegi väike tekst või raske tekst, või lihtsalt ma olen nagu mingi, oot, mida see nüüd tähendas. Et jah. Ja siis... Mõnikord on nii, vaata, et sa loed mingi asja läbi, et kas nagu ma ei registreerunud üldse, mis siin kirjas oli. No tõde õigus oli selline, lugesin äkki mingi 20 lehte, rohkem meilisest ma ei suutnud. Põllu kirjeldused. No reaalselt nagu fuck Tammsaare, nagu selle mõtlen välja, nagu et nagu, noh. Ma tahaksin ka lisada fuck Oskar Lutske. Kevade oli üks kõige halvem, nagu kõik need kirjeldused nii pikad asjad, see oli vist, Kevade oli vist ainukene kohustuslik kirjeldus, mida ma ei suutnud lõpuni lugeda, ma ei suutnud Kevadet lõpuni lugeda. Mul oli okse maitse suutnud. No, Marie Under, mingi ma putsi. Ei, Under on üli norm. Beef. Nii, pah, davai. Kohe. Artur. Sulle üks, Ardo oli üks ja nüüd. No nii, Marie Underi au nime. Pärast Karl on kõrtse viimased 15 minti. Üks teise surnust peks, mis nagu kadus ära on. Need surmakorinad ja... luu murdude hääle. Oli ainult sahi millegi pärast. Kurat küll. Mida pidi see käib? Nende kirjeldustaga väike kirjandus fakt. Tegelikult ma ei tea, kas see on fakt. Mu naaber lihtsalt ütles seda mulle. See kõlab nagu juba fakt. Aga noh, ma tean seda, et on tark ja väga palju lugend. Seega see peab olema fakt. Ja siis... Kõige Oskar on mulle eluaeg siit ajand. No väikestena. No kuna me kolisime samal ajal sinna nüüd rajooni, seda on must paar aastat vanem, seega tal oli minu üle võime. Nii füüsiliselt kui ka vaimselt. Ta veenis mind, et on lohed on päris, et trollid on päris. Sama on nii nõus. Ja... Kui sa klubi maasikas oled käinud? Ja et Star Wars on päris. Ja siis... See saab päris olema? No jah, midagi kannas. Me saame surma enne. Me saame kõik surma enne. Samas seal oli öeldud, et see toimus ammu. Iga filmi alguses öeldud, et see toimus üli ammu. Jaa, aga kui sa, noh, lähed... Sa saad tehniliselt ajas rännata, kui sa piisavalt kiiresti sõida. Warp speedid. Ja siis ta veel ütles, et on olemas selline planeet, kus on kullakangidest piilalõhkujad. No see oleks
vaata kangedest ja nagu ma imestaks kullast nagu mingid pilvelõhkujad nagu isegi päikesesüsteemis on noh suht teemandis planeet olemas onju aga no jaa aga noh see on planeet aga mm-hmm. ta nagu ütles mida planeet või kuu noh õigemini sorry kuu minu pas sama asi see oli kaur tõra ja okei planeet on suurem vau wow. ei seal on teised asjad ei ma niisama sorry mind tegelikult ei huvita ja siis igatahes mis ta ütles prantsuse kirjanike kohta ma ei tea kas see on siis nüüd peast ma ei oska öelda ma olen aastaarvudega suht halb mm-hmm. Aga igatahes Balzac näiteks kes mm-hmm. kirjutas Isa Corio mm-hmm. Et ja miks Balzac mingit uksenuppu kirjeldas kolm lehekülge oli sellepärast et siis said kirjanikud per lehekülg palka mm-hmm. mida rohkem sa kirjutad seda rohkem saab palka. Sellepärast ja nüüd peame olema meie progressiivsed lääne inimesed lugema mingisugusest täieliku jama, et kuidas sellel vanamehel olid kortsud. No see ei ole otseselt see, et sa saad nagu jääb palkaga, no kergem on täita lehti, vaata sul on paksem, sa pead vähem actioni peab olema, kui sa kirjeldad ju selles mõttes. Selle ma saan aru, nagu see on lihtsalt nagu lazy writing. Ma ei tea, referaadis või kuskil pead ka mingid nagu tähemärkide arvu täis saama. Oh jah, seda küll. Ja, see on lihtsalt nagu see on padding, sellepärast see on, mis mind frustreerib, see on nagu see on lazy writing, vaata. Mul ei ole vaja nagu detailselt seda asja, nagu miks sa solvad mind arvatas, et mu fantaasia on niivõrd halb, et ma ei suuda nagu ust ette kujutada. Ma tahan, et see on minu fantaasia, ma tahan teissugust ust, mul ei meeldi see sinusugune, ja seal olid roosid hikandiga oli peale pandud mingisugune kenasti tahutud uksed, see oli kergelt siukene, mitte päris mahagonist, aga võibolla eebeni puust olid jutid peal ja tegelikult kui sa vaatasid seda õigesti, kella kolme ajal valgus pöördus peale, siis see sädeles nagu ookean. Nagu ei, seal on uks, las ma mõtlen, milline see fucking uks, ma olen näinud uksi varem ka. Sa oled vihane, aga nagu poolsäkus läheb. Laughing all the way to the bank. Ta on nagu jee, ta nägi ainult dollari või frangi märke. No seda, noh, peab austama vaata, see on hassud. Ai jälle, ma mõistan. Balzacil oli ka vaja, noh, croissanti osta. Jaa, Viktor Hugo'l oli ka vaja, noh, prostituutidele maksta, et nagu. Nojah, noh, ajal olid teised. Hugo oli niivõrd, nagu, noh, pervert. Ta oli nii tuntud prostituute seas, et kui tema suri, siis prostituid tegid Leina Marsi, sellepärast nagu kõik bordellid olid toopäev kinni Prantsusmaal, sellepärast, et ta oli nende põhiklient. Ja oli jah, nagu... Jah, see oli nagu terve tänav Marsi. Mis te suri süüfilisse? Ta muusias... Jaa. Vau, see oli mingi Dr. House'i hetk. Aga see on huvitav jah, et okei. Tegelikult vist ei, ma ei ole kindel. Et tüübid tassid nagu lihtsalt nagu raha teenid ja siis nüüd me täna päeval nagu vaatame, et noh. Ei, mida see tähendab? Jaa. Mis on selle sügavam mõte? What is real? Jaa, mingi... Aga noh, selles suhtes, et ma ei tea, nagu Tammsaare... just nagu tõdeõigus okei, ma saan aru, et see on osa nöelda meie kultuuripärandist ja et meil on 25 krooni see peal täpselt ma isegi mäletan seda vuntsidega meest ma käisin just Eesti Pangas või seal, mis on see muuseum või mingi ei no ma ei tea mis see on seal oli mingi nekroonid on minu ja siis seal oli vahakuju Tammsaarest see oli väga hirmus ma ei nagu mingi Tammsaare mitte ainult seda sina siin sina ka siin ja siis Jannes seal oli Koidula oli ka kõrval Koidula ka sina siin me kohtame taas podcasti taatul kuule mul siuke pool, kes nagu kolme rankooni et nagu teemaks on nagu kultuuri värk et nagu Koidula please see on nagu kultuuri piff vaata suht tuntu kultuuri piff et jah et selles suhtes et noh ma ei saa ka nagu väga palju roostida tõdeõigust sest et ma ei lugenud seda läbi aga nii palju kui ma lugesin noh ma vihkasin seda vihkasin igat viimset kui lehekülge
sest et see on nagu ebavajalikult raskeks tehtud. Nagu miks sa pead nagu nii palju miks nagu siis põhimõtteliselt nagu kohustuslikus kirjanduses olid siis nad esimene ja viies osa. Viies osa siis peegeldab esimest osa. Ehk siis need on reaalselt nagu põhimõtteliselt kaks nagu identset just nagu ma ei saaks öelda, et viies oli nagu paroodia, aga nagu lihtsalt nagu mingisugune teine versioon. See oli mitu osa või? See on viis osa. Me pidime lugema lihtsalt mingi suure compilationi vist kõik koos läbi. Ma ise ei ole, ma ei ole viiendat lugenud, aga ma olen, ma olen neli tükki lugenud neid. Minu mõelest need vahepealsed nagu on nagu huvitavamad, sest neil on need storylineid ja kõik on nagu noh, erinevates ajaperioodides. Et seal ei ole ainult see talu teema, noh, pluss nüüd lühemad ka, ütleme ausalt. Ei no, no ongi vaata see, et talu teema. Esimeses, all the time, kui Andes Pearuno, kui all fucking, viiendas, viiendas samamoodi, ikka Andres ja Pearuno lihtsalt mingi beefivade. Nüüd on mõlemad on vanad, mõlemad saavad surma viiendas, spoiler. Wow, okei. Okay. Ja mingi... Ma ei tea, Indrek ka, põhimõtteliselt mingisugune chick simpis Indrekut. Jäi, ma, noh, mulle meeldib see moodne retelling. Ma ei tea, kuidas kokkuvõtteid kirjutada. Ai, mingi chick simpis Indrekut. Õpetajad, kes peavad neid lugemist. Tõde ja õigus, episood 5. Ei, noh. No oli niimoodi, mingi Tiina või ma ei tea, mis ta nimi oli. Kes oli siis... Boomer pealu sureb ära. Suri. Ja see oli mingi niimoodi, et ma ei mäleta, kumb enne suri. Imo suri pearu vist suri enne, sest et teda Andrest ei kutsutud pearu matustele või midagi sellist. Ei, või siis see oli niimoodi, et Andres suri enne... Kaari, miks see on nüüd masendul? Ma ei tea, noh, ma ei mäleta täpselt, kumb enne see oli. Iades üks kutsuti ühe matustel, teist ei kutsutud, ikka piifis nagu. Siis seal mingi tüüp lasti maha üldse. Sest seal oli mingisugune pearu, mingisugune... Näe, me räägime tõde õigusest ja ma haigutan juba. No, see on lihtsalt ebavajalik nagu... Kogu see protsess on ebavajalik. Kui need raamatud oleksid nagu siis esimene viies osa, siis näiteks, kui need oleksid nagu poole lühemad, siis see võibolla oleks huvitav. Võibolla. Sest et ma ei viitsi jälle lugeda, kuidas keegi mingi kuriti sigu kuskil toidab või mingi kuriti lambaid karjatab või mingi lehma lõusab. Arvas, et see läheb väga teisiti. Aga... No see hääle toonist oli tunne kärgit agressiooni, ei, vaata, kui sa seda räägid. Või tapab ära ja kepib nagu selles suhtes, et... Nagu... Oh. Ja seal oli... Sa räägid niimoodi... mingi Baltasar Diesel äriplaanis siin praegu. Ei, seal oli reaalselt niimoodi, et keegi siis rüvetas abielu ja siis... Seaga või? Ei, oma ja siis ta pagendati Vargamäelt. Sest jah, ta oli mingi, ma ei mäleta kes, mis tegema see oli. Okei. Okay. Igatahes ülilamp nagu. See film oli ka kind of lamp nagu. See oli üks õnnetu emis, kes viidi teise talusse. Ma pagendasin. No, aga... Minu oleks sama asi. Aga kivirähk. Jou, see mees teab. Okei, okay, okei. Okay. Rehepapp ja selle kuredi... Vanapagan. Mis asja? Ma ütlesin, miks ma rehepapp ja vanapagan. Ei, rehepappi lugesin. Ma kuulsin Tanel Padar. Ma kuulsin ka midagi sellist rohkem. Rehepapp ja Tanel Padar. Kolläb rahvas. Nüüd on kõik! Rehepapp ja vanapagan! See ei rohkem nagu Jaagub Kreem. Ei, mul tea, mul on hääl nii lappes. Ma ei tea, kui ma suu lahti teen, ma ei tea, mis välja tulis. Rehepapp ja vanapagan! Ja ussisõnad. Mõlemad bängar raamatud. Ussisõnad, ussisõnad. Sinu kõrva sees on ussisõnad. Jou. Mao värgid, ussi värgid. Kõik on värgid. Sõnad sinu kõrva sees. Kõrva sees. Ma ei tea, kui me läksime. Aga jah, me räägid kivirahust. Sureva ajale. Ei nagu, come on, põhjakonn.
what, kõige lahedam mütoloogiline tegelane üldse nagu. Mingi lendav konn või ma ei tea, kes ta on. Yeah. Ei, no. See oli Kalevi pojas ka vist, jah? Jah. Põhjakonn. Oli või? Ei, Kalev, aga ma pole lugenud. Vist väga võimalik. Miks mu käed kinni veitsin? Ma olen Kalevi pojas, kas mitte Kalevi pojas ka ei olnud mingi kuredi suli või? Kindlalt oli, no. Sest et ma arvan, et ta ka mingi vägistas ja mingi yeah, no, varastas mingi kuredi puitu ja värki. No jah, ta oli... tegelikult Kalevi poeg oli, no, suht, see näitab, et eestlased on nagu läbi aegades suht sarnased olnud, et nagu praegu ka lähevad Tallinkiga Soome ja märatsevad seal. Sellepärast nende kohta Kalevi pojad öeldaksegi. Kalevi poeg oli ka, ta ujus Soome poole peal, puhkas kuskil saare peal, kus ta nägi mingit saarepiigat, tahtis põhimõtteliselt nagu ehmatas teda oma võmbaga või midagi. Mm-hmm. Ma tegin ninjaagata. Eks kiire ninjaaga lihtsalt, jah. Kalevi poeg ongi. Ta proto tän. Kalevi poeg oli päris ja tän on järel tuli. Jah, lihtsalt, jah. Ja siis, jah. Siis see naine kukkus vette, juppus ära. Ja siis sellest on tulnud ka need jutud, et Kalevi poeg on nagu, noh, potentsiaalne vägistaja. Ja siis tal oli pohhu ja vaata, no, uupus ära, mis siis koti. Ujus Soome edasi on ju, läks mingi sepa juurde, tahtis mõõka tellida, sepp tegi talle mõõga valmis on ju, ütles, et kuule, sa siin oled, ma teen sulle, noh, teeme peo on ju, mingi, ma teen sulle süüa värki, et noh, tähistame. Ja siis Kalevi poeg jõi ennast täis, lõi sepa pojal pea maha selle mõõgaga, mis sepp oli talle teinud. Mis läks Eestisse tagasi. Suht munn vend. Pigem on, nagu. Siuke reed õhtu... Kaida nagu dick move. Oulus. Nädalavahetus Espoos, nagu nad ütlevad. See oli muuseas esimene pealkiri Kalevi pojale oligi nädalavahetus Espoos. Päriselt. Aga nad muutsid jää ümber ja nad panid jää ikkagi tehti. Krossvand oli. Me oleme siin kogunud need lood, me peame veits. Või Feelman oli seda mitte Krossvand. Ma olen alati sest. Paskaviron pojata. Mõlemal oli kaks tähte alguses ja siis. Istumal. Aga kuule, ma vaatasin kellega, meil hakkab vaikselt podcasti aeg läbi saama, et me oleme 2 tundi ära teinud. Ma olen 2 tundi lihtsalt kust kinni hoidnud. Sa oleks võinud öelda enne. Ei nagu. Pärast. Või vahepeal. Me juba alustasime. Aga ma oleks võinud vahepeal pausa teha. Ei, ma ei tea, me juba alustasime, siis ma ei jaksa. Ära veel kusemisega alusta, aga räägi, kas on midagi, mis sa tahad Eesti rahval öelda? Eesti rahval ma tahan öelda, kuulke podcasti 3 rekordiga, on üks asi, sest et miks mitte, enoh muidugi, yeah. Kui meeldib, aga kas mul on mingisugune? Mussi või midagi? Mussi. No tahad promoda äkki mingit muusika asja? Mul väga midagi muusikat promoda pole. Okei, no siis ära promo. Aga ma ütleksin seda, et lugege kirjandust, lugege halba, sest et siis te teate, mis on hea. Mm-hmm. Mm. No ja vahepeal peab väga palju sitta sööma. Vahepeal peab väga palju Tartut tegema. Aga sel juhul ma soovin sulle häid eksamid, mis varsti on tulemas. Järgmine aasta. Okei. Okay. Mul on chill. Sul on meil chill, no. Sa arvad praegu. aga jah, aitäh, et tulid meil episood ja loodan, et ta vahepeal näeb jälle siin open mic'idel ka ikkagi, et vahepeal, et sul on suvevaheaeg on tulemas, siis saab teha, noh. Ei, suvevaheaeg kindlasti, tegelikult võibolla uuel nädalal ka, esmaspäev teisipäev vaatab, mis on näiteks. Mis tunnitseb üle lasta ja... Ei, meil on vaheaeg. Okei, ma ei tea, okei. Aga aitäh kõigile, kes... Võibolla veider ka, kui sa teaks, nagu. Jah, vaheaeg hakkab pihta ja... Ei, vahepeal ma saan nagu aru, et vaheaeg, kui ma näen nagu tööpäevadel lapsi tänavatel nagu ilma ranitsat, et ma nagu, tagi toimub siin, nagu siin on midagi on ebatavad. Something's fishy. Jah, täpselt. Aga jah, me oske külapäe kotte nagu ikka, meie loosung on see, ühtlasi kulapood@gmail.com, saage meile kirju ja joonistus ja muid asju. Ja suureid tähed kuulasite, suureid tähed külla tulid Kaur. Tähed kutsumast. Mina olin Karl-Alari Varma, nagu stuudios, nagu ikka, Aardu Asperk ja mu külaline oli see kord Kaur Tõra. Ja nagu külapäe müüja on vaikselt
saatuse istmel otsimas seda, et no, see popcorn kukkus kuhugi, see vahel, kuhu mu jook läks, miks ma ainukesena kinos olin, miks on ajakommid minu taskutes, nõnda on ka tänane episood läbi saanud, mina olin nagu ikka see, kes ma enne ütlesin ja minu stuudios need, kes ma enne ütlesin, hei hopsti ja tšau tšau teile. Oota, keegi võiks teha koomiksi nendest introdest ja autoradest. need on nii sürritsamas. Hei hopsti, tšau! Külapood on sinu ees, sinu kõrva auguse ees.